Schéinen gudden Bonjour gewënscht bei engem neien klengen Livestream, nennt mer mol sou. Wat mengt der? Wëllen d'Jongen sech selwer virstellen? Stellt sech mol vir d'Jongen, komm hopp. Wie soll ufänken? Dee wou elo grad geschwat huet. Dee elo grad geschwat huet. Ma ech stelle mech da vir, also mäin Numm ass Roberto Spigarelli aka DB Rod, ech si Member vun der Dragon Boost Unite, wat eng Ekipp ass, an ech sinn och den Administrator vun, also ee vun den Administratoren vun der Fighting Game Community. Voilà, ech mengen da loossen ech och de Wuert mengem Brudder, ne? Ja, also ech sinn den Alessandro Spigarelli an aka Alexei DBU an ech och Member vun der Dragon Boost Unite. An jo, och Member vum Videogames vun der Lu, dat och nach vergiess ze soen. Ja, souvill mol. Ok, jo, an ech, ech mengen verschidde Leit kenne mech schonn aus dem leschte Livestream, wou ech mam VSV Bendikey gemaach hat a mam Blackstar, wou mer iwwer Team Lëtzebuerg geschwat hunn. Ech sinn de Madsplay an jo, mir schwätzen haut dann mol bëssen iwwer Dragon Burst. Firwat mer iwwer Dragon Burst schwätzen? Ganz einfach, well se och bei Videogames.lu mat dobäi sinn, um Gaming Café regelméisseg och Saachen organiséieren. Hunn ech mer geduet, kéint een déi och dann eng Kéier froen, ob se Loscht hunn, eben e Livestream ze maachen, fir e bësse Reklamm fir se ze maachen, vläicht fir e bësse méi Leit ze kréien an esou weider an esou fort. Ech mengen dat üblecht. An der Press gëtt net groussaarteg iwwer Iech geschwat, da muss een dat iergendwéi e bësse selwer an d'Hand huelen. An jo, ongeféier esou huet ech mer dat virgestallt haut. Jo, an dann hu mer schonn hei schonn direkt déi zwee éischt Kommentaren do. Do steet dann Yay! Gell? Ja, e bëssen. Jo, an da steet do, gell, Man! Dann do hannendrun. Ja. Vum Those are boys, our boys. De Speeders. Ja, ja, ja. An de Pain muss hei erëm säi Pain bréngen. Jo, ech géif soen dann ähm, mat engem vun den éischte Froen. Ähm, wat ass iwwerhaapt Dragon Burst United? Wëlls du, soll ech? Jongen, Also egal, gerees bleift so. Gerees. Naja, also Dragon Boost Unite ass eigentlech ähm, eng Ekipp, also mir sinn jo net äh, d'Grënner, d'Grënner sinn eigentlech den äh, Sora an den äh, Natsu Firefly, déi och regelméisseg am Gaming Café äh, do sinn an äh, jo, dat ass eng Ekipp, äh, déi eigentlech och zu der méi grousser Famill eiser äh, Fighting Game Community äh, bäigehéiert. Ne? Duerch d'Fighting Game Community ass eben halt, wéi soll ech soen, déi grouss Community an Dragon Boost Unite eben halt d'Ekipp, eng vun den Ekippen. Also eigentlech am Moment déi eenzeg nach, ne? Dat gesi mer jo nach, wéi sech dat nach weiderentwéckelt mat der FGC. An jo, Dragon Boost Unite ass gegrënnt ginn, well also d'Grënner eigentlech, de Sora an den Natsu halt, ne, wollte Leit fannen, déi kompetitiv einfach also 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 Leit versammelen, déi kompetitiv Interessien hunn an si wollten eigentlech méi staark ginn, sief dat elo bei Fighting Games oder och bei anere kompetitive Games, mee haaptsächlech bekëmmert sech awer Dragon Boost Unite ëm d'Fighting Games an voilà, si hunn sech zesummegesat, Leit aus Lëtzebuerg natierlech e bëssen zesummegerappt an esou ass se halt dann entstanen. Jo, ech sinn e bëssen am, e bëssen am gaang Kommentaren duerchzeliesen. Esou vill Kommentaren hat mer am Ufank scho guer net gehat op eisem Livestream. Ech si bëssen erstaunt, wéi dat an der Rei ass. Also seet den Natz och, seet den Natz, datt et eng Gilde ass an net eng Ekipp. Jo, dat ass alt eng Gilde. Dat hänkt vun of, weess de, Fighting Game Jargon ass et eng Ekipp, wann s de awer elo aner Wann s de League of Legends kucks oder esou, wou mer och eben e Squad hunn, da kanns de och vu Gilde schwätzen. Mee u sech ass jo, ass jo alles dat selwecht. Ass dat selwecht. Equipe, Guild. Et ass een Team, Punkt, fäerdeg. Voilà. Boah, et ka jo net sinn, dat doten. Ah, mee et sinn Leit, déi sinn heiansdo e bëssen nitpicky. Jo, ech géif soen. Opmierksamkeet, opmierksam gi sinn, respektiv fir déi meescht Leit Opmierksamkeet. Vun Äerch krut hunn, vun dem Dragon Burst United, haaptsächlech vum Gaming Café, well de ëmmer do am Fighting Corner ebe vu verschidde Saachen Turnéieren organiséiert, sief et een Tekken, ee Street Fighter, een Gears of. Nee, Guilty Gear. Jo, Guilty Gear oder wéi ëmmer dat heescht. Gears of ass eppes anescht normalerweis. Jo, ech wei, wéi gesot, ech wollt elo scho soen Gears of War, mee dat ass eppes. Koum eis nach méi, also mär sinn net do Experten, soll mer esou soen. Definitiv. Jo, kann ee mer dann eppes e bësse mol iwwer d'Grënnung mol genau erklären, wéi dat zustane komm ass, d'Grënnung? Wësst der do eppes bësse méi dovunner, vue que dass Dir awer just nogejoint sidd? Also genau genau kennen ech lo d'Grënnung lo net vun der vun der DBU, mee et ass eigentlech wéi ech schonn gesot hat, ech hat jo och ëmmer e bësse mam Leader geschwat fir ze fir ze froen, also falls déi Fro soll opkommen, gell, mee et ass eigentlech och et ass einfach entstanen andeems déi zwee Grënner sech einfach wollten zesumme maachen, einfach wollte méi staark ginn an fir méi staark ze ginn brauch een brauch een méi Leit, brauch een Match-up Knowledge ne an esou weider an esou fort an dofir ass et eben halt entstanen, well och et och immens schwéier ass hei Leit ze fannen déi am kompetitive Level e bëssen matmësche kënnen an et ass schwéier Géigner ze fannen an och besser ze ginn halt ne an dofir hunn si sech do entscheet esou eppes ze maachen. Ass dat wat ech gesot krut. Wann elo e bësse méi Detailer kommen, vläit kann den Natzo am am Chat do e bësse méi soen. Mee apropos Chat, hutt dir iergendwéi d'Gefill den Chat géif eis elo wëllen hei trollen oder just nëmme mech? Ech gesinn just, datt de Meister Sinn erëm When's Injustice schreift. Mee wéi gesot, September héchstwahrscheinlech. Ausser wann en nach e puer Mol freet, da maan ech en net méi. Ok, also d'Community am Fighting Beräich ass dann relativ grouss, wéi ech dat da sou do matkréien, oder? Wéi gesot, dat ass jo wat mir och am Ufank gesot hunn, mir hunn och eng grouss Fighting Game Community, déi e bësse méi beyond ass, ne. Also wéi gesot, Dragon Boost Unite ass d'Equipe an mir hunn awer och nach FGC, wou eben nach aner Leit dra sinn, déi net forcément bei Dragon Boost Unite matmaachen, mee awer och dann zum Beispill aushëllefen, wa mer Saachen organiséieren. Wéi zum Beispill och, wann ech kann e Beispill ginn, déi Leit vu vu Relief Games, déi maache jo och hire Beatdown. Dat sinn net forcément Leit vun Dragon Boost Unite oder vun der vun der Fighting Game Community, a wéi gesot, déi hunn och deen nämmlechten Intérêt ebe wat elo Fighting Games ubelaangt, ne, wéi wéi mär. Dat ass eng eng grouss Famill, ne, esou. Cool, ok. Ech mengen du hues du hues elo gutt ugeschwat. Also niewent dem Gaming Café organiséiert der och dann nach Events mat We Live Games. Maacht och nach selwer dann Events wou der organiséiert oder wou der higitt oder ass dat elo just tatsächlech mat videogames.lu respektiv mat We Live Games? Also momentan ass ebe just nach mat mat Videogames.lu an Relief Games, wa mer zum Beispill elo un den de Gameland denken am Abrëll, dee mer haten, ne. An dat sinn u sech am Moment déi eenzeg Partner, wou mer hunn. An esou selwer eppes organiséieren, do feelt eis awer och e bëssen den, wéi soll ech soen, Material, géif ech soen. Material, Plaz an esou weider. Dat heescht, mir mussen enk en décke Merci un Relief Games an Videogames mat der Lu soen, déi eben eis déi Méiglechkeeten awer och ginn. Okay. Ja, besonnesch och dem VGLU, well se eis och d'Méiglechkeet ginn hunn, den Fighting Game Corner. An nach natierlech muss mer och net vergiessen, dat de Fighting Game Corner nach virdrun vum Meister Seen an vum Real Pain och geréiert ginn ass. A mär kruten halt eigentlech de Relais, ne? An dofir wëll ech och nach en décke Merci soen. An well ouni, ouni VGLU, ouni Meister Seen, ouni Real Pain, Ouni DBU. Ouni DBU an ouni d'Fighting Game Community och do hätt mer och net déi, déi Plaz an déi Méiglechkeet eben déi flott Turnéieren ze maachen. Ok, da war et sou een sou nahtlosen Iwwergang wou der da konnt do weidermaachen. Jo. Ok. Mir handele mol allegueren déi Standardfroen of, wou op Facebook do stinn, an dono maache mer dat bësse méi fräi. Déi gi mer och vläicht bësse méi op den Chat an op déi Trollen, wou do dra sinn. Vläicht kréie mer do eng interessant Fro do raus. Ech weess et och elo net. Vläicht. Dir spillt awer och online oder nëmmen offline? Mengs du elo datt mir ob mir online Turnéiere maachen oder einfach? Online Turnéieren hu mer bis elo ech menge just een eng Kéier ganz schnell gemaach, dat war bei Tekken 7, mee dat war sou e bëssen e bësse wischiwaschi, soll mer esou soen. Mir haten am Ufank mat der Dragon Boost Unite e bësse geschwat fir vläit do online Turnéieren ze maachen oder och mat der FGC halt. Mee wat elo, also wat, dat ass elo fir mech e bësse méi schwéier oder fir mäi Brudder och, well mir eben halt net déi Ressourcen hunn, also eisen Internet ass e bësse kacke mat Edgespeed, ne, ass net esou extra. An wéi soll ech soen, mee dat ass eppes, wat mer eis vläit awer e bëssen an Zukunft wäerten domat beschäftegen. Ja, mee, ähm, ja. Wann Dir lo privat spillt, ah, privat, ja. Dat heescht, äh, kommt Dir och da so, okay, mir spillen da léiwer just eben géinteneen, wou een deen anere gesäit, oder giff Dir och da soen, okay, ähm, fir awer da e bësse besser ze ginn, giff ech awer och da géint een anere spillen aus engem anere Land, wou ech dann och net gesinn, eben och online dann esou? Jo, jo, dat ass, dat ass lo eppes, ähm, dat ass lo net turnéierméisseg halt, ne, mee. wéi soll ech soen, wa mer dann trainéieren an och wëllen da besser ginn, dann natierlech spille mer dann och och online a mir versichen och esou vill Géigner ze kréie wéi méiglech. Mir spillen och ënnert eis, géif ech soen, ënnert ënnert der FGC och fir, an do gi mer eis meeschtens och Tipps, do ass meeschtens op Discord oder Teamspeak an dann gëtt och e bëssen, wéi soll ech soen, Tech, wéi sinn dat vermëttelt an gëtt gehollef an alles. Natierlech maache mer och Ranked Matcher oder esou bei Street Fighter, Tekken, King of Fighters, fir esou vill wéi méiglech Matchup Knowledge ze kréien, also fir géint aner Charakteren emol ze spillen, well e klengen Nodeel vun eiser vun eiser ganz gudder FGC ass, also vun der Fighting Game Community ass jo halt, dat se ëmmerhin e bëssen, e bësse kleng ass par rapport elo zu der franséischer Fighting Game Community, der däitscher Fighting Game Community oder der amerikanescher souwisou. Dat heescht, mir brauchen eigentlech méi Leit, fir méi Kenntnisser ze kréien, fir méi, also fir besser ze ginn halt. Jo, mee wéi steet iwwerhaapt dann, du hues jo elo selwer gesot, eben d'Fighting Community selwer hei am Land par rapport zum zum Ausland do? Sidd der relativ gutt, normal, mëttelméisseg oder bei wäitem ënnerleeën? Wéi steet der aktuell do? Also et muss ee muss ee soen, datt mär nach zimlech jonk sinn par rapport zu deenen aneren Länner, wou mär elo grad mentionnéiert hunn. Et ass Menges Wëssens lo bësse méi wéi e Joer al. Do ka vläit den Chat e bësse méi hëllefen vläit. Also de genauen Alter hunn ech elo net, ne, well ech awer och zimlech, wéi war et, jo virun engem Joer u sech iwwerhaapt gewuer gi sinn, datt et eppes gëtt. Mee wann een awer elo esou franséisch Fighting Game Community kuckt an déi amerikanesch an esou weider, déi sinn e bësse méi, déi si scho e bësse méi wäit, ne, si maachen och scho e bësse méi grouss Turnéieren an alles an esou weider. Dat heescht, si hunn awer och d'Ressourcen an d'Erfahrung fir esou Saachen ze maachen. Mir sinn nach ganz am Ufank, mee muss een awer soen, zum Beispill wa mer esou kucken, den Gameland war awer en zimleche gudden Erfolleg, well et waren och vill Auslänner komm. Et waren der vun Däitschland komm, et waren der déi si vun der Belsch zemools komm, fir King of Fighters zum Beispill. An déi hunn eis och ganz gudde Feedback ginn. Ech mengen, dat héiert een ëmmer gären. An déi sinn och frou, déi hunn och eis gesot, se géife gär nach eng Kéier kommen. Dat heescht, voilà, dat heescht, mir sinn um gudde Wee, mee mir sinn nach net elo déi grouss Community, déi elo wierklech Foireshalen fëllt an alles. Mee bon, dat kënnt jo hoffentlech an noer Zukunft awer eng Kéier. Dat dauert awer nach laang bis eng eng Foireshal gefëllt kritt, gleef mer et, déi si riseg. Jo, ech weess, ech weess, mee step by step, ne? Jo. Muss ëmmer en Zil am, muss ëmmer en Zil am hunn, ne? Dat heescht, dass. Am Hannerkapp, jo. Ja, dat heescht. An dann, dann hunn ech dann elo nach déi lescht Fro eraus vu Facebook, wou, wou mer schonn esou virbereet hat. An da wann Dir och nach Froen hutt, stellt se roueg, gell? Wou gesitt Dir eben Äerch Dragon Burst United eben an der Gaming Community hei am Land? Dat heescht, et gi ginn jo och nach aner Gaming Communityen, sidd der relativ populär, dat heescht kéint nach méi kommen, méi kann jo ëmmer kommen, dat ass an der Rei, mee awer der gläichwäerteg oder e bësse manner, well der nach relativ jonk an Anführungszeiche sidd? Ech fannen. Wa mer elo net iwwer Dragon Boost Unite schwätzen, well Dragon Boost Unite ass e bësse méi spezifesch, ech géif soen éischter FGC, also Fighting Game Community, well dat, dat, dat ëmfaasst méi, méi Leit halt, ne? Jo, wéi gesot, an Dragon Boost Unite ass jo och do dran, dat heescht, dat ass praktesch. Deel eigentlech, ja, voilà. Mee wa mer iwwer d'Fighting Game Community selwer schwätzen, ech fannen, mir sinn amgaangen ze wuessen, mir kréien ëmmer ganz vill nei Memberen. Déi elo net forcément der DBU bäitrieden, obwuel mir elo viru kuerzem e Member kruten. Mee ech fannen, mir kréien och vill méi Leit och an der FGC, an der an der Fighting Game Community, déi elo net grad engem Team wëlle bäigehéieren, mee awer da matmaachen. An Ech mengen, mir sinn amgaangen ze wuessen. Mir maachen och alles, fir dat e bësse méi interessant ze maachen. An mir hunn, hate jo am leschten, am leschte Gaming Café en Guilty Gear Xrd Revelator Turnéier an niewebäi en Anime Fighter Event, wou mer dann e puer e bësse méi Niche Anime Fighters dann wollte presentéieren, de Leit e bëssen, wéi soll ech soen, datt d'Leit do e bësse konnten unzocken. Dat heescht, mir versichen och mam, mam Gaming Café, also mat eisem Fighting Game Corner, versiche mer esou vill Leit ze kréie wéi méiglech. Elo mat im Verglach zu deenen aneren Communityen an, a Lëtzebuerg, do muss ech éierlech gesot soen, kennen ech mech och net elo esou mega, mega, mega aus. Mee ech fanne mir sinn zimlech jonk, mee mir sinn am gaangen, Mir sinn amgaangen ze wuessen a mir sinn och ëmmer present. Also mir sinn an allem Gaming Café do. Dat heescht, menger Meenung no géife mer d'selwecht do wéi déi aner. Ech mengen net, datt elo eng Community do méi populär ass oder, bon, ech fannen net, datt mir elo esou mega populär sinn, mee mir fänken awer un eis ze, eis e bësse méi ze weisen. Voilà. Ok. Hutt Dir Iech da elo wierklech op ee bestëmmtent Spill oder op zwee, dräi Spiller spezialiséiert, eben komplett den Dragon Burst, oder sot Der éischter esou, jo mee mir spillen alles querbeet duerch, oder ass wierklech tatsächlech iergendwéi esou ee Favorit bei Iech do, wou Der sot, ok, wa mer dann zesumme sinn, da muss dat tatsächlech awer och ëmmer gespillt ginn? Also wéi d'DBU opgebaut ass, ass mir hu verschidde Squads. Ne? An ee Squad ass dann ee Spill zum Beispill. Mir hu verschidde Squads, ech kann elo net genau soe wéi vill, well mir hunn der vill, ne? Mee mir hunn zum Beispill e Squad fir King of Fighters, mir hunn ee fir Street Fighter, mir hunn ee fir den Tekken, mir hunn ee fir Dead or Alive an esou weider an esou fort, ne? Dat heescht, mir hunn, mir si schonn net déi Equipe, déi seet, okay, mir, mir mir kontre, ah, mir fokusséieren eis just op ee Game a mir spille lo just deen, mir wëlle just an deem gutt sinn. Nee, dat ass och net fair géigeniwwer vun aner Fighting Games. Wéi gesot, well Fighting Game Community heescht jo och net Tekken Community, dat ass keng Street Fighter Community, dat heescht ass Fighting Game Community an dat heescht, du muss vill méi verschidde Spiller mat abezéien. Dat heescht, mir hunn eis Memberen, déi u sech Experte sinn vun engem Spill, ne, mir hunn eisen Tekken Expert, mir hunn eise Street Fighter Expert, mir hunn eise King of Fighters Expert, ne, mee u sech spillt och jiddwereen dat wat en gär huet, ne, et muss net forcément ee Spill sinn an voilà. Dofir dofir maache mer jo och ëmmer esou verschidden Turnéier. Mer maachen net nëmmen Tekken déi ganzen Zäit, mer maachen net nëmmen Street Fighter déi ganzen Zäit. Natierlech si verschidde Fighting Games, déi ëmmer erëmkommen, well déi méi populär sinn. Ech mengen Tekken, wéi gesot, décke Succès am Fighting Game Corner, dee muss een och e bësse méi oft maachen. Mee mir versiche wierklech, wéi mer och elo lescht Joer gemaat hate mam Guilty Gear, net grad esou bekannt, mee mir wollten dat awer och eng Kéier weisen an ass och zimlech gutt ukomm, muss ech soen. Dat heescht, do ass wierklech net grad. e spezifescht Spill. A mir hunn souguer och nach e Squad fir fir League of Legends, wat och elo näischt mat Fighting Games ze dinn huet, mee dat ass awer och e Spill, wou kompetitiv ka gespillt ginn. Ah, dat heescht, da sidd Der relativ op an League of Legends, wat ass et, jo League of Legends has jo gesot, mee dat ass awer och éischter E-Sport-Beräich. Dat heescht, dat wat Dir, wat Dir do maacht, ass och dann, geet och éischter an E-Sport eran, oder leien ech elo falsch? Bon, wat elo Fighting Games ubelaangt, ne, do sinn ech e bësse méi Expert. E-Sports, mir kënnen elo net vun E-Sports schwätzen, ne, do si mer nach ze jonk, do si mer nach ze wéineg Memberen. Mir sinn och net, bon, ech wëll elo net soen, datt mir schwaach sinn, ne, mee wéi gesot, vue que datt mer net esou vill, nach net esou Weeklies hunn, ne, dat heescht wéchentlech ëmmer spillen oder esou, do si mer e bëssen hannen, ne, mee. Vun eSports giff ech do nach net schwätzen, gell. Vu fir League of Legends do muss de den Natsu froen, do sinn ech e bëssen net am Bild, ne, mee ech mengen. Dat do, datt se do e bësse méi wäit sinn awer. Wéi géifs du dat soen? Dat, dat, do kann ech, dat, dat weess ech net éierlech gesot. Ech hat mech iwwer, vläicht kann Also ech wëll do näischt Falsches soen. Jo, voilà, net datt ech eppes Falsches soen. Ech wëll do näischt Falsches soen, net datt herno, datt mir herno, datt den, nee, dat misst dat soen. Nee, obwuel dat net esou ass. Nee, ech, du hues awer Recht, also E-Sports, dat ass nach, also dat wat mär elo versichen mat eisen klengen Turnéieren am Gaming Café, natierlech wa mer dann esou e bësse méi e groussen kënnen organiséieren, wéi de Gameland, wou mer dann Street Fighter, King of Fighters an Tekken organiséiert haten, wou ëmmer ganz gutt gelaf ass. Dat war och e bësse méi grouss, well et kann ee scho bal soen, datt dat elo kee local Tournament war, dat war scho bal regional, well mer schonn Auslänner iergendwéi awer nach bei eis kruten. Mir kruten 20 Leit fir King of Fighters, wat eigentlech immens vill ass fir e Spill, deen elo grad, fir e Spill, dat net grad esou mega populär ass, muss ech soen, obwuel a mengen Aen ee vun den beschten Fighting Games ass, deen am Moment eraus ass, mee dat ass just meng meng Meenung. An wa mär wa mär et packen 20 Leit hei a Lëtzebuerg zesummen ze trommelen, och mat Hëllef vun den Auslänner natierlech, ne, dann kann een vläit mat enger gudder Publicity vum Gameland vläit och iergendswann eng Kéier versichen méi an den eSports Beräich eranzegoen. Mee ech mengen do brauche mer och wéi bei allem nach e bëssen Zäit hei a Lëtzebuerg. Jo, ech mengen Äert, Är Turnéieren oder Är kleng Events, wou Der, oder grouss Events, fannen ech schonn, wou Der ëmmer organiséiert am Gaming Café, déi sinn awer ëmmer iwwerlueden an déi ginn ëmmer bis owes spéit an d'Nuet ginn se. An mä do froen ech mech, ass dat dann éischter Leit, wou dann sou vun Mund-zu-Mund-Propaganda, wou dann héiere kommen, oder ass dat éischter just, well se op de Gaming Café kommen oder just well se bei Äech sinn, oder ass dat wierklech vun alles e bëssen? Ech géif soen, et ass vun allem e bëssen. Ech mengen, mir maachen och, et huet och ganz vill gehollef, also wann d'VGLU seng eis eis Post deelt oder si selwer e Post maache fir de Fighting Game Corner oder de VGLU Next, wa se deen da maachen, da soen se, ah am Fighting Game Corner ass en Tekken-Turnéier oder esou, ne. Ech mengen och ganz vill. Ass och dem VGLU säin Verdéngscht, solle mer esou soen, well se och elo ufänke méi Leit ze kréien. An dat selwecht ass och fir de Wheel of Games, wenn si eppes organiséieren. Mee bei eis, also beim Fighting Game Corner kommen Leit, déi, wéi soll ech soen, eis dat einfach sech elo eng Kéier wëllen ukucken. Déi sinn dann eigentlech Amateuren, déi spille keng Fighting Games, mee se maachen awer mat am Turnéier, weess de. An dat ass Fir eis ass dat ok. Mir wëllen net, datt mir elo Leit hunn, déi nëmme mega, mega staark sinn. Ech menge wann een och e bësse méi schwaach ass, Haaptsaach si spillen déi Spiller, déi mir gären hunn, solle mer esou soen. A wa se Loscht hunn, weiderzemaachen a besser ze ginn, da kënne se eis roueg froen. Ech mengen d'FGC ass huet d'Äerm ganz op an déi kënne roueg bei eis kommen an mir brénge gär Fighting Games bäi. Wat méi Leit, wat besser, wéi gesot. Éischter gitt der gitt der sou kleng Crashcourse. Dee Knäppche muss der drécke fir dat, dat fir dat, dat fir dat. Wann s Tekken wëlls spillen, hëls de Eddie Gordo, drénks ier drécks de iergend eppes an funktionéiert. Naa, dat geet just bei Tekken 3, awer net bei Tekken 7. Oh. Ah jo. Do muss ech scho Lucky Chloe wielen, mengen ech, fir einfach Knäppcher ze drécken. Also, dat heescht dann. Oder Hopkick mam Claudio, ne? Super Nelly. Okay. Ja. Okay, ähm, ech hunn zum Beispill ähm, fréier ugefaangen als jonken Debbes mat Mortal Kombat. Mhm. Ja, wéi, ja, wéi gesot, iergendwann eng Kéier ass et och oninteressant ginn mat den Fäegkeeten, wou se ëmmer mat dobäi krut hunn a sou, hä, fannen ech. Mee ähm, d'Evolutioun vun de Spiller, vun de Kampfspiller generell, ähm, wéi gesitt der déi? Gesitt der déi éischter esou, okay, cool, oder éischter esou, nä, dat ass éischter esou, dass e Réckschrëtt vu kënnt? Dat hänkt dovun of, wéi ee Spill s de kucks, ne. Mortal Kombat menger Meenung no, mee dat ass och alles subjektiv, ne, ech mengen, ech si mam Mortal Kombat X zimlech zefridden, wéi et zum Beispill sech evoluéiert huet. Ech hunn et léiwer wéi den 9 zum Beispill. Anerer soen, hunn léiwer den 9, ne, dat hänkt ëmmer dovun of. Mee wat elo Mortal Kombat elo ubelaangt, ech fannen dat ok. Den. De Problem ass zum Beispill wann s de awer elo Street Fighter kucks, leider ass de 5 net esou gutt wéi de 4. Et gëtt awer natierlech ëmmer op Events, dat ass dat lescht Game wou gespillt gëtt, well et ebe Street Fighter ass. Mee do hu mer och ganz vill Problemer mam Street Fighter e bësse waarm ze ginn. Wann s de zum Beispill elo deen neie Marvel kucks, deen nach am September erauskënnt, ne? Dee gesäit och net grad, also am éischte Bléck, net, ech hunn natierlech nach net gespillt, ne, mee am éischte Bléck gesäit dat net esou gutt aus wéi den 3, ne, deen, dee leschten, deen erauskomm ass, gell. Dat heescht, et hänkt, et hänkt wierklech dovunner of, gell. Du muss eben eng Franchise kucken a kucken, wat d'Franchise mécht an net grad elo Fighting Games am Allgemengen, well et gi sou vill verschidde Fighting Games, ne. Wa mer zum Beispill Guilty Gear huelen, déi si gutt am gaangen. Déi nei Fighting Games, déi kommen, wéi den Dragon Ball, deen elo erauskënnt, dee gesäit iwwelst gutt aus, gell, wierklech ganz gutt. An dat sinn och déi Leit, déi eben de Guilty Gear gemaach hunn. An et gesäit ee, weess de, si, si wësse wat se maachen an muss ee wierklech, muss ee kucken, gell. Netherrealm Games zum Beispill, dat sinn déi, déi sech ëmmer selwer ëmbréngen, ne. Ech mengen, elo ass Injustice eraus, elo ass Mortal Kombat e bësse vergiess. Herno nom Injustice kënnt erëm de Mortal Kombat 11 an dann ass den Injustice erëm vergiess. Dat ass e bëssen hire Problem. Mee wéi gesot, dat kann een net esou soen, ob do elo, ob do elo e Réckschrëtt ass oder net. Muss einfach kucken, muss einfach per Franchise kucke wierklech. Ech muss soen, dat ass och schwéier, well et ass och Nostalgie wou ganz vill matmécht, well du hues zum Beispill esou Klassiker wéi Tekken 3, Street Fighter 2 an esou Saachen, och King of Fighters 2002 an alles, dat si wierklech déi beléift Spiller an wann dann en neit, eng nei Iteratioun erauskënnt, do ass et ëmmer esou, jo mee dee war besser well deen an dee Personnage ass dran oder well d'Mechanik mir besser gefall huet. Dat ass ëmmer schwéier, well d'Fighting Game Community ass och e bëssen nitpicky muss ee soen, wat wat dat ubelaangt, mee Ech mengen am Moment si mer awer, si mer awer gutt bedéngt. Mir hunn immens vill Fighting Games am Moment. Mir haten och elo ganz, mir haten eigentlech vill Problemer elo fir am, am Fighting Game Corner fir eis einfach nëmmen ze entscheeden, wat fir en Turnéier maache mir elo, well ee Momentchen ass Guilty Gear erauskomm, Injustice an Tekken an mir hunn just ee, mir hu just eemol am Mount en, en Gaming Café, ne. Also do muss een en Tri maachen halt, ne. Mee ech mengen am Moment si mer gutt, gutt servéiert. Muss just kucken, wéi sech dat elo weider entwéckelt, ne? Mee wéi soll ech soen, only time will tell. Mee wat ass elo méi wichteg bei engem Kampfspill? Eng gutt Grafik oder dass sech gutt spille léisst? Well wann ech elo kucke verschidde Spiller, do ass d'Grafik bombastesch, awer wann ech mer denke sou, hm ok vun der Grafik eleng hunn hunn ech jo näischt. Ech mengen ech muss jo awer och ordentlech kënne spillen. Also et ass e Mix, ne? Ech géif net soen d'Grafik ass ganz onwichteg. Grafik ass an deem Sënn wichteg, et muss, et muss wierklech de Leit am éischte Bléck gefalen. Dat ass jo de Problem, wat de King of Fighters huet zum Beispill. King of Fighters huet am Ufank ganz schlecht ausgesinn, ne, fir d'neit Spill. Bon, natierlech, si hunn net dee Budget wéi, wéi Street Fighter an Mortal Kombat an esou weider an esou fort, ne, mee déi huet schlecht ausgesinn an d'Spill leit elo e bëssen drunner, ne. Si hunn zwar e Graphics Update gemaach, Free Update ne an lo gesäit e bësse besser aus ne mee ëmmer zum Beispill ech fannen awer dat Spill nach ëmmer dass dass u sech mäi Lieblings Fighting Game am Moment ne well et well et awer wierklech Spaass mécht ne d'Mechanics hunn ech gär du hues du hues Fräiheet bei de Comboen du hues du hues du hues vill Entscheedunge wou s de kanns maachen du hues vill Optiounen fir dech ze verteidegen ne wa mer awer elo zum Beispill Tekken Tekken 7 kucken ne Deem seng Grafik ass natierlech bombastesch, dat heescht ass wierklech ganz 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 gutt gell an de Gameplay ass gutt dat heescht jo. Hei ass den Chat, deen ass ass am gaang mol mol ordentlech Saachen ze schreiwen, dofir muss ech e luewen, dowéinst kann ech lo mol eng Kéier mat abannen. Jo jo, déi meescht sinn dofir fir Gameplay, dass Gameplay mol wichteg ass an dass eventuell mol Balance ass an jo. Jo, natierlech. Balancing ass och wichteg, awer och net ganz wichteg. En en Game wou ganz ganz 100 Prozent gebalanced ass, mécht awer och kee Spaass. Du brauchs een oder zwee Charakteren, wou e bëssen, ech soen elo net elo broken sinn, wierklech dat se, wann s de déi wiels, da gewënns de 100 Prozent, weess de, mee et muss och e bësse Spaass maachen. Dat muss och natierlech net feelen, gell. Wann et ze vill gebalanced ass, dann ass et och ze vill rigid, ne, dann, dann, dann mécht et och kee Spaass, dann ass et méi technesch, ne. Also, ech géing da lo mol esou eng Kontrovers mol einfach mol esou ustoussen, well et tatsächlech ëmmer eng Kontrovers ass. Ech weess, ech weess scho wat kënnt. Ok, da, da so et einfach, wann s de weess, wat et ass. Huet eppes mat Smash ze dinn? Nee, um Gottes Wëllen. Komm mer herno nach eng Kéier kuerz eran uschwätzen, ran uschwätzen. Nee, mee awer wann ech zum Beispill u Street Fighter denken, an da denken ech un. De Suit vun dem vun dem Militär, wéi heescht dat mat der Käppi, mat dem gringe Militärsuit, wou s jo bal alles gesäis. Cammy. An esou weider an esou fort. Sécher, dat ass eescht den Hënner wou raushänkt, nee. Jo, nee, whatever, ech mengen et ass awer kloer op wat ech eraus wëll. Jo. Jo, mee kuck mol, d'Fraen ginn sexistesch duergestallt an hei an do, d'Männer awer och net mat, ok, et ass kee Sixpack méi, et ass een Nine, wat, et ass een Tenpack ass et, an et gesäit och keen Typ gesäit esou aus, wat wat komesch ass, awer éischter ee Framënsch gesäit esou aus wéi en Typ. Dat wann scho sexistesch an där Hinsicht. Muss een tatsächlech ëmmer do dermadder mat, ech weess net, Virurteeler kämpfen oder wann een da spillt an spillt ee grad ee Framënsch, well dat ebe besser besser kämpfe kann oder well en besser domadder spille kann, muss een ëmmer oppassen, ah jo, okay, wann ech dat elo huelen, ginn ech vläicht ofgestempelt. Nee, nee, bei eis ass et egal. Also ech mengen bei engem Fighting Game ass et, also dat ass elo wéi ech meng Fighting Games spillen natierlech. Ech spillen de Charakter wou mär gefält, also wann, also vum Design hier an vum vum Gameplay hier. Ech selwer bei Street Fighter, ech wielen eigentlech de schéinste Charakter ever, dat ass de Vega, dat ass e Mann, ne? Jo, awer esou vill, esou vill, esou vill Mann gesäit en awer och net aus, hallo? Ah, dat ass de schéinste Mann vun der Welt. An, nee, dat ass awer och, ech hunn och den Design elo vum Vega zum Beispill immens gär, och einfach well heen eigentlech de schéinste Mann vun der Welt ass an esou narzisstistesch, dat en sech net wëll knaschteg maache mam Blutt vu senge Géigner, dofir deet en eng Mask un. Also dat ass, dat si Saachen, dat, dat, dat gefält mer einfach. An säi Gameplay natierlech. Mee do gëtt en och direkt dann ofgestempelt, oh du hues de schéinste Mann vun der Welt gär, du bass elo homosexuell, ne? Mee, mee dat ass an der FGC natierlech net esou. Ech mengen, et wielt, jiddweree wielt e Charakter, deen e wëll, ob dat elo eng hallef plakeg Schécks ass oder e Mann mat engem Fong oder esou alles, gell. Ech mengen, Haaptsaach et spillt ee gutt, Haaptsaach et huet ee Spaass, ne. Also mär, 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 wéi soll ech soen, mär stempele keen of, ne. Ech mengen, dat ass, dat ass dat Lescht, wat mär géife maachen, ne. An hei soen se jo och Waifus, dat ass och e ganz grousst Thema bei eis, ne. Okay, klär, klär eis mol op. Ah, Waifus, dat sinn eigentlech déi, d'Fraen, déi ee wielt, ne. Also déi Liblingsfraen, déi ee gär wielt. Ja. Ja. Voilà, méi kann ech dozou net soen. Ech mengen, dat ass eigentlech dat, wat et ass, ne. Das, äh, Also, es sind immer so, so klenge Krich ënnerteneen, wou se sees, nee, hey, dee Charakter ass besser, Ah. nee, dee Charakter ass besser. Nee. Mee dat ass einfach eben, hey, zum Beispill déi gro- grouss Rivalitéit zu Scorpion an Sub-Zero, déi eng hu Sub-Zero léiwer, déi aner hu Scorpion léiwer. Ne, Mileena an Kitana dat nämmlecht, ne, dat ass ëmmer esou, du hues dann Team, Team Kitana, Team Mileena an esou weider, ne. Team Mileena ass besser. Ja, dann zum Beispill, ne. An, mee dat hues de, mee dat ass elo net, dass du elo ofgestempelt gëss oder sees, oh nee, du wiels nëmme mech. Mir hunn zum Beispill een, deen, deen ass u sech bekannt, datt en nëmmen weiblech Personnagë wielt. Dat gefält him einfach an voilà, en däerf dat roueg maachen, en ass och gutt mat deenen. Ähm, wat, ähm, Gëtt, gëtt keen ofgestempelt a seet, oh nee, du wills nëmme Fraen. Ja, okay, mir, mir awer an der Community selwer, mir, wéi, wéi ass et eben ausserhalb vun der Community? Do, ech weess, wann du den Ego-Shooter, Ego-Shooter, ja, déi béis Kampfspiller, déi Killerspiller, ähm, ja, an, an der Zäit, wou ech jo och, ähm, wou tatsächlech déi, déi Spiller wéi Ego-Shooter an esou gi sinn, sinn eben Kampfspiller ginn, wéi Mortal Kombat an hei an do, ja, net mech Leit aggressiv an hei an do. wou Mortal Kombat jo och zenséiert ass, op eng grausamer Aart a Weis, wann s de eng däitsch Fassung hëls, wann s de soss och net aneschters dru kënns. Do ass tatsächlech eng eng kleng Story. Ech hunn den, ech hunn heiheem, wann e gären hätt, ech ech verschenken en och gären, deen deen Mortal Kombat, dat ass de Mortal Kombat Shaolin Monkey. Dann muss eben deng deng Bluttläich do fëllen an dann drécks de däin Déngen, däi Koto an dann héiers de dum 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 an da gesäis gëtt gëtt alles schwaarz, héiers de jäizen, héiers de Blutt an da gesäis näischt méi an dann denk ech mer esou, jo. Do war dach eppes, ne? Jo, ok, firwat huet dat missen zenséiert ginn? Dat ass iwwerdriwwen. Kënnt jo keen op déi Idee tatsächlech, ech gi lo dohinner, ech veräisen en an zerbréchen iwwer dem Kapp, ech rappen en mat mengen Hänn d'Wirbelsail eraus an jo, déi Saache maache mech aggressiv, Kampfspiller, wou ech mer denke sou, nee. Also dat ass, dat ass, dat ass e Klischee, wou ech mengen. Ech mengen, et ass egal wéi ee Videospill s de spills, do hues de ëmmer dee Cliché, datt dat Videogamers sinn eigentlech aggressiv, well se dann Ego-Shooter spillen, sinn aggressiv, well se GTA spillen, sinn aggressiv, well se LOL spillen, sinn aggressiv, well se Fighting Games spillen. Ech mengen, dat ass eppes, domadder muss een, musse mer eigentlech liewen, obwuel dat eigentlech guer net de Fall ass. Ech mengen, ech muss wierklech soen, dat d'Fighting Game Community hei a Lëtzebuerg ass déi, wéi seet een dat, chaleureusst. An déi häerzlechst Community déi mär hunn. Mir hunn och, mir hunn och breet, mir hunn och breet Leit déi bei eis do matmaachen an déi sinn déi feinst Mënschen vun der Welt ne. Also ech mengen esou aggressiv Leit ne si mär och guer net ne. An dat ass wéi gesot, dat ass eigentlech e Klischee vun deene Leit déi eigentlech net verstinn wat dat fir eng fir eng Dynamik ass. Ech schwätzen net nëmme vun der Fighting Game Community, ech mengen einfach vun der Gaming Community am Allgemengen. Okay. Ne, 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 komm, dat ass méi witzeg wéi brutal. Dat ass scho sou goofy, dat ass scho sou iwwerdriwwen, datt et schonn erëm witzeg ass. Ne? Verstees de? Ech mengen, dat ass net, datt ech elo net méi net ka schlofen, well de Sub-Zero engem erëm d'Wirbelsail erausgerappt huet. Ne? Ech mengen, dat ass einfach nëmme sou iwwerdriwwen, datt et einfach nëmme witzeg ass. Dat huet e bësse sou déi Nineties Movies do Feeling, kann, weess de, sou. Ja, An, an, an dowéinst, ech, ech mengen, et ginn och Kampfspiller mat, mat Fraen, dat heescht, wann s déi schléits, dass se Kleeder verléieren an hei an do oder ëmmer manner Kleeder herno hunn. Jo, mee wow, du muss jo iergendwéi däi Produit kënne verkafen, verstees de, un kleng Kan-, un pubertierend Kanner. Jo, ma ech mengen, jiddweree spillt dat, wat e wëll. Wann, wann ee gär, well wann ee gär Schéckse gesäit, wéi se méi, méi no an no Kleeder verléieren oder einfach Dead or Alive gär spillen, well se alle einfach Dead or Alive sinn. Dead or, jo, mee ech spillen och immens gär Dead or Alive, ne, mee et ass elo net, net wéinst de Schécksen, ne, mee. Den ähm, Hayabusa, den Hayabusa an den, den, den One, äh, den Hayate. Hayabusa, ja. du drécks wat du wëlls, also Andy Kondo an Hayate mat sengem Punch. Das ass iwwerdriwwen. Ja, eigentlech, eigentlech. Eigentlech, ja. Mee ech spillen do Christy, Christy ass do Bay. She's ja, my Bay, she's my boo. Mee bon, mee das, ech mengen, jiddweree spillt dat, wat e gär wëll. Ech mengen, wéi gesot, mir sinn erwuesse Leit, mir mussen entscheeden, firwat mir Spiller spillen. Ob et elo wéinst Mechanics ass, oder wéinst Design ass, oder wéinst, wéinst de Brëscht an alles. Ech mengen, dat ass, dat ass jiddwerengem awer selwer iwwerlooss. Jo, awer an, an en plus, wann, wann ee kuckt, et sinn och nëmme Pixelen, dat ass jo emol digital, dat ass jo emol, dat ass näischt Richteges, dat ass emol keng Persoun aus Fleesch a Blutt. An dowéinst verstinn ech d'Diskussioun och dann net. Ja, nee, dat, dat verstinn ech och net, och wann se soen, jo, dat representéiert net eng richteg Fra elo, déi wéi a Wierklechkeet, oder och e Mann, soen ech, jo, mee dat ass och net dat, wat mir sichen. Ech mengen, kee géif e Spill kafen, wou esou wierklech realistesch Leit do duergestallt ginn. Ech mengen. Da spills de UFC an dann ass gutt. Jo, mä mee och déi, och déi sinn och bëssen, si mussen och besser gebaut sinn, ech mengen, well si jo och trainéieren an alles, ne. An ech mengen, wann s de Kampfspill spills, dann wëlls de awer och Leit gesinn, wéi ech soen, déi bereet sinn ze kämpfen. Do wëlls du keng, keng iwwergewiichteg Leit gesinn, obwuel s, obwuel et dat och gëtt, ne, wéi Bob bei Tekken 7 an esou Saachen, gell. Mee déi meeschte Leit sinn, dat ass eng falsch Representatioun. Also du muss dat jo e bëssen Virtualitéit an Realitéit awer auserneen halen, ech mengen. Ja, mee kuck mol, wann s de elo zum Beispill UFC kucks, ech mengen, ech mengen, dat ass dat beschte Beispill, do sinn direkt schonn, also mannst ee wou ech elo untriggern, do ass zum Beispill Brock Lesnar, wann s de dee gesäis, Deen huet Muskelen, awer net nëmme Muskelen, an dowéinst wierklech ee wou nëmme Muskelen huet, deen ass staark. Nee, et sinn och Leit wou just duerch Technik glänzen, an dowéinst dat iwwersteriliséiert, jo mee du muss Muskelen hunn oder du muss dënn hunn oder déck Brëscht hunn an hei an do. Et ass ebe just, dass d'Spill sech besser verkeeft schlussendlech, méi ass et och net. Jo, dat ass eigentlech och dat. Voilà, an wéi gesot, ech mengen, déi meescht Gamers kënnen den Ënnerscheed maachen tëschent Virtualitéit a Realitéit. Et sinn ebe just déi Leit, déi grad net an där Szen dra sinn, déi da sech do Suerge maachen, wou u sech keng Suergen do sinn u sech. Jo, ech mengen, do ginn et jo och tatsächlech Spiller, wou dat wierklech entfält, well et jo wierklech just e Party-Kannerspill ass zum Beispill. Ech mengen, huele mer einfach, wéi s de scho virdrun eng Kéier ugeschwat hues, Smash, do trëfft dat guer net zou. Well dat jo tatsächlech ebe just e renge Party-Fun-Spill ass mat Items. Do kënnt drop un, wéi s du spille kanns schlussendlech, oder? Wéi mengs de dat? Do kënnt drop un, deng Technik wou s de hues, dat heescht do muss och, do muss de spille kënnen. Dat heescht do do kënnt net drop un, jo mee kuck emol, dee Charakter gesäit ebe sou gutt aus, dee gesäit esou gutt aus. Do ass wierklech just op dat erofge erofgebrach an ok, du hëls dann däi Pikachu oder däin däi Link oder däin Cloud oder wéi wéi och ëmmer däi Liblingscharakter an an da war et dat. Huet eng aner Fäegkeet, Punkt. Jo natierlech, ech mengen et hänkt dovun of wéi s de wéi s de däin deng wéi soll ech soen, deng Taktik implementéiers, et huet elo kee Wäert. Natierlech huet e Charakter déi e bësse méi staark sinn an dat hunn och eng Tierlist an alles, da seet een, jo dee Charakter ass méi staark, well hien huet dat an dat an dat, mee et ass net well en breet ass oder well en grouss ass oder ech weess net wat oder méi méi Muskelen huet, et ass éischter well en aner Techniken huet, vläit méi Méiglechkeet méi Méiglechkeeten huet wéi géint aner, also géint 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 de ganze Cast, ne, mee. Ech mengen dat ass bei engem Fighting Game ass et wichteg däi Game ze implementéieren an och effizient also an dengem Gameplan ze sinn, an denger Taktiken an dengen Entscheedungen déi s de mëss. Mee wéi gesot, dat ass dat mol gewiescht fir fir d'Leit wou kommen, jo mee Kampfspill, jo mee dat geet ëmmer esou aus, hunn ech tatsächlech mol eng, hunn ech mol Smash als Beispill geholl. Jo, et ass cartoonisch, do, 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 do ass alles, do ass awer näischt, wat iergendwéi steriliséiert ass dowéinst. Ech mengen, dat war dat beschte Beispill, wou ech elo konnt huelen, fir d'Leit ze weisen. Dat ass och ee, ee Kampfspill, awer just bësse méi fir Party, gell, Fun ze hunn an där Hinsicht. Also wéi gesot, bei Smash ass et ëmmer esou eng Saach, ne? Kanns et als Partyspill spillen, kanns et awer och als Fighting Game spillen, mee du muss eben do puer ass hier das hier puer Settings. Ass de Fighting Game? Ja ja na, na, ja. Et ass ee das, das die großen das die großen Debat gell mee ja, pass op et ass ee Fighting Game mat Chaos-Elementen dran, wou dat ganz balanced, huet den Hiersteller selwer gesot an engem Interview, mee dat ass an der Rei. Mee wéi gesot, mir ginn op dat Thema elo net an. Nee. Ähm, mir wëllen hei kee Kampf ufänken, mee dat war just eben Beispill, dass et nämlech och nach aneschters ka goen, dass de Fighting Game kanns maachen, wou och aneschters ausgesäit, wou d'Leit och kennen natierlech. Ech mengen, et ginn och nach anerer, wou op deem Genre sinn, wou wierklech bis quietscheg bont sinn, awer déi kennen d'Leit dann deementsprechend net. An ech mengen, dat war dat beschte Beispill, wou d'Leit och kennen, géif ech emol esou soen, oder? Non, bah, mir hunn an der Lëtzebuerg méi, ech mengen, mir hunn mengen ech méi Smash Players wéi, also vill Smash Players, soll man esou soen. Dofir war dat schonn zoutreffend, soll man esou soen. Also, dann mol nach esou eng Fro eben perséinlech un Iech, Wéi motivéiert Dir Iech ëmmer erëm weider Tournoien ze organiséieren an eben déi nei Spiller ze spillen, wou erauskommen? Ech mengen, Dir hat jo elo gesot, et sinn eben 3, 3 ebe 3 nei Spiller erauskomm. Wéi, wéi kënnt Der Iech dann eben motivéieren ze soen, okay, haut spillen ech dat doten, dann dat doten, dann dat doten? Well wann eng Kéier am Spill dran ass, da wëll ee just dat jo spillen, sou kennen ech et mol. Wéi mécht een dat da fir dat anert Spill dann och nach eng Kéier unzepaken dann? Wëllenskraaft géif ech soen. Nee, also wéi gesot, dat ass dat ass elo eng Saach, schwätzen ech elo aus perséinlecher Erfahrung, ech hu vu klengem un ëmmer Fighting Games gespillt, gell. Ech hunn och Battlefield gespillt an World of Warcraft déi Zäit wou et e bëssen in war, weess de, mee mee ech Et war ëmmer, e Fighting Game war ëmmer do, sief et elo Soul Calibur, sief et Tekken 5, sief elo King of Fighters, wat war dat, 2002 déi Zäit, ne, Street Fighter 4, weess de, et ass ëmmer, mir hunn ëmmer Fighting Games gespillt, gell. An bon, et muss ee elo kucken, et hänkt ëmmer vum Fighting Game of, gell, mee wann s du zum Beispill en Street Fighter Veteran bass an du gees herno op King of Fighters eriwwer, du hues d'Fundamentals vum Street Fighter kanns de och bei King of Fighters benotzen. Ne, et ass net grad dat nämmlecht, well déi zwee Spiller déi kann ee jo bal net vergläichen, ne, mee verschidde Saachen déi s du bei Street Fighter kenns, déi kanns de och eriwwerhuelen bei King of Fighters. Ne, dat nämmlecht kanns de mat zum Beispill mat Guilty Gear an Marvel maachen, ne, well si e bësse méi Rushdown Game sinn eben. Dat ass natierlech net 100 Prozent, mee wéi gesot, dat heescht du kanns verschidde Spiller gläichzäiteg spillen an et ass souguer gutt wann s de verschidde Spiller gläichzäiteg spills, well dann léiers du Saachen méi an engem Spill, déi s de herno kanns an deem anere Spill implementéieren, ne. Zum Beispill bei Tekken léiers de vill méi Mouvement. Ja, wann s de herno erëm zeréck gees op en anert Fighting Game, da kanns de do däi Mouvement gutt, des ouni, also onbewosst méchs de dat dann awer, weess de, well s de awer schonn déi Erfahrung vum Tekken mat dran hëls. Wann s de herno op Dead or Alive gees zum Beispill, sees de, ah, do ass och méi Movement gefrot an wann ech dat elo esou maache wéi bei Tekken, dann klappt dat och, gell. Mee bon, dat natierlech hänkt dat e bësse vun de Spiller of, mee. ass e Virdeel méi ze spillen, gell. Lo natierlech, wann elo esou vill Fighting Games eraus sinn, sees de der einfach, bon, ech muss, ech muss der am Moment zum Beispill bei mär sinn et der 3 Stéck wou ech spillen, ne, dat ass den Tekken, King of Fighters an ja de Street Fighter deelweis, ne, do sinn, do hu ech nach e bësse méi Problemer mat deem neien, ne, mee et ass ëmmer do. An dann déi aner Spiller wéi Guilty Gear, sees de, okay, déi spillen ech heiansdo kuerz. An kucke mol wat wat doraus gëtt. Ech mengen ech hat och fir den Turnéier wou mer leschte Samsde gemaach hunn, hunn ech 3 3 Deeg gespillt just. Nëmmen? Ja jo an voilà ech hunn ech si méi wäit komm wéi wéi ech geduet hat ne. Dat ass eben och well well et net esou net esou bekannt ass, net esou beléift, dat heescht du hues och keng grouss Konkurrenz lo an deem Game ne. Mee voilà an dat geet duer an du kanns Du kanns awer schonn e bësse spillen an du gëss awer schonn e bëssen eens. Dat dat geet awer. Bon, natierlech, well ech dee Virdeel hunn, well ech och déi Erfahrung mat de Fighting Games hunn. Vläit een, deen net grad vill Fighting Games gespillt huet, deen ass vläit e bëssen, bëssen iwwerfuerdert. Do géif ech vläicht, vläit soen, dee misst sech vläit op ee Fighting Game am Ufank konzentréieren an dann eréischt säin Horizont erweideren. Ja ech mengen och wann s de déi Passioun hues vu Fighting Games, dass eigentlech wann s de Fighting Games gär hues, du Fighting Games gär. Et ass net datt s de nëmmen ee Spill gär hues. Also normalerweis misst dat esou sinn, et gëtt natierlech och Ausnamen, mee da fënns de och deng Zäit. Ech menge mir hate lo fir den Tekken, hate mer wou Tekken erauskomm ass, war natierlech e bëssen den Tekken Hype, hu mer och ganz gesinn, hu mer oft gesinn, datt ganz vill Leit eben Tekken 7 gespillt hunn. An kënnt awer ëmmer zeréck op dat anert. Ech mengen ech hunn och elo King of Fighters erëm zeréck also erëm gespillt ne. Mee ech mengen wann een d'Leidenschaft huet, dann kënnt een awer ëmmer dorop zeréck ne. Okay. Eng Fro wou ech wou ech perséinlech ni ni benotzen an eng an iergendengem Fighting Game, Blocken, ass dat wierklech esou wichteg wéi ee mengt? Oh mein Gott. Blocken ass vläit dat allerwichtegst. Dat allerwichtegst. Jo, hal op, gell. Du däerfs, du däerfs, du däerfs, däi Liewen däerf net, däerf net op Null goen, ne? Ah nee, Blocken ass, dat ass dat éischt, wat s du kucks. Deng defensive options, dat ass dat éischt, wat s du. Angriff ass déi beste Verteidigung. Net blocken! Nö. Wann s du wann s du net blocks, da kanns du esou vill, wann däi Géigner besser blocke kann wéi s du, dann da huet däi Géigner gewonnen. Well däi Géigner deen dee blockt dann deng Attacken an dann gräift heen un, wann s du dann vulnerabel bass. Ne? An da kanns du esou vill ugräife wéi s du wëlls, wann heen weess wéini wéini deng Attack ophält oder wann heen u sech deng Attack ausweicht, jo dann da kriss de der herno op d'Schnëss. Dat wat vill Leit och ëmmer vläit falsch maachen, dat éischt wat se maachen ass si kucken, jo ech kucken, ech trainéiere elo dee Combo do an oh ech kann déi Comboen awer am Training Mode, awer wann ech spillen, dann dann geet dat net. Soen ech, jo firwat geet dat net? Well däi Géigner blockt, ne? Däi Géigner dee weess dat, dee kennt vläit souguer däi Charakter, ne? An da weess hien, okay dee Moment kann ech zouschloen an da kanns de esou vill ugräife wéi s de wëlls, wann s du net blocks. Dann, also, äh, Natsu Firefly, dat war meng dat war eng wierklech eng eescht gemengte Fro vu mir, well ech ni blocken. Ech man genau dat wat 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 lo gesot ginn ass. Ech versiche Komboen ze maachen, ech versichen haaptsächlech unzegräifen. Nee, nee. Also das, das, das hei wie den, äh, wie den Dos Santos oder de Broly hei seet, ne? Block is half the game. Äh, also wann du ganz iwwer deng Verteidigung gut ass, dann Bass den halwe Wee, ne? Also ech giff soe bal 3 Véierel, ne, fir, fir, fir ze gewannen. Okay. Eng gutt Verteidegung ass alles. Weess wat ech mol falsch maan? Ja, weess wanns du, wanns du, wanns du Combo drops ass net schlëmm. Dass da ok, du, du drops de däi Combo, sees de Merz schon net de maximale Damage gemaach, mee da kanns de erëm vu vir ufänken, gell. Wanns de awer eng Kéier net blocks an däin Géigner droppt säi Combo net, da kann et esouguer schon eriwwer sinn, gell, dann ass deng Ronn fort. Dat heescht, hänkt dann och vum Spill of, ne? Mee wéi gesot, dat éischt wat een u sech misst kucken an engem Fighting Game ass u sech déi Fäll. Jo, et kléngt natierlech langweileg, ne, oh ech muss nicht kucke wéi ee blockt, mee wann ee wëll gutt sinn, ass dat éischt wat ee kuckt. Dat heescht, da muss ech erëm vill léieren, wat wat Kämpfen ugeet, oder generell dat mol léieren. Ech hunn et ni gemaach, well. Dat ass natierlech, dat ass natierlech Léieren do. Ech mengen, vill Leit, déi sinn ofgeschreckt vu Fighting Games, well se soen, jo, dat ass schwéier, dat ass schwéier. An ech ginn hinnen och Recht, dat ass net einfach. Ne? Wat awer vill Leit och soen, ass, dat ass onméiglech. An do ginn ech hinnen awer net Recht, dat ass net onméiglech. Dat ass ganz méiglech. Dat ass onméiglech. Oh, nee. Dat ass net onméiglech. Ma natierlech, du muss och. Du muss och Wëllenskraaft hunn an du muss och dohanner bleiwen an du muss ganz vill Gedold hunn. Gell, du muss am Ufank, u sech Fighting Games sinn déi eenzeg Games wou s de muss verléieren fir gutt ze ginn. Du muss verstoen firwat s de verléiers. Am Ufank weess de et net, well du hues keng Anung vum vum Spill. Sees de, oh ok ech fänke mol dat Spill elo un, ech hu keng Anung wat d'Mechanics sinn hei an do. Du kriss am Ufank ganz vill op d'Schnëss bis wann s de eng Kéier weess, ah do kann ech awer blocken oder do kann ech ausweichen. An och wann s de dann nach ëmmer verléiers, wann s de op d'mannst eng Erkenntnis hues an du sees, ok dat ass punishable, dat kann ech, dat kann ech bestrofen, ne, dann hues de scho gewonnen, och wann s de verléiert, wann s de verléiers. Wann s de nämlech weess, firwat s de verluer hues, da bass de um gudde Wee fir besser ze ginn. Siehst die halbe Miete. Ja. An et si vill Leit, déi ginn dovunner ofgeschreckt, well se si gewinnt esou, jo, wa si zum Beispill Battlefield spillen, da si se an enger Equipe an déi Equipe gewënnt. Du bass forcément net dee Beschte gewiescht an där Equipe, mee du hues gewonnen. Ne, dat heescht, du hues awer, an hei bei Fighting Games ass et, du bass alleng, du hues keng Equipe an du muss eens ginn. An dat heescht, wann s de géint Leit spills, déi dat méi laang spillen, déi e bësse méi eng Anung hu vu Fighting Games, am Ufank, am Ufank gëss de, gëss de gebodied, bis wann s de awer lues a lues ëmmer besser gëss. Mee wéi gesot, et si vill Leit, déi wëllen net verléieren an dann ass Fighting Games eben näischt fir si. Keen, also kee verléiert gär, ech mengen dat ass normal, mee dat ass awer e Prozess dee bei Fighting Games e groussen, also dat dat spillt eng grouss Roll, ne, dat heescht dat ouni verléieren, ech mengen ech hunn tonneweis an d'Schnëss kritt, ne, an wichteg ass ëmmer erëmzekommen. Jo, bah zum Beispill bei Tekken, do ass dann jo den Jin Kazama, wann en sech an säin, an seng Däiwelsfigur verwandelt. Boah, dat ass nach op der Playstation 3 gewiescht, mengen ech. An da kënns de, huet sech verwandelt, da kënns de mat dengem Augenstrahlen an du pam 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 pam. Sou wéi sech verwandelt, ech hunn de Mann net einfach op d'Säit geluet, ok, du hues keng Chance do, wow. Dat huet Blocken och net gehollef, sinn ech iwwerzeegt. Nee, mee awer do Strahl denk ich. Kanns de, am Strahl kanns de bécken normalerweis. Bécken oder op d'Säit goen, hänkt dovun of wéi ech. Wat, Moment, deen huet op Tekken, gell, permanent gespillt. Ech spillen dee mol just grad wann ech bei em war, gell? Ja. Eng Chance dann hunn. Geet net, geet jo. Ech mengen, wann s du mat dengem beschte Charakter automatesch kënns an de an de gesäis, da fänkt fänks de schonn un, ok, et ass an der Rei. Oder wéi heescht dee mat der Tigermask do, den deen deen King. Ja, Oder Armor King. De beschte King. De King war de King war et gewiescht. Dee kënnt dann, da da setzt en un, tak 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 tak, mat enger Bom mat enger Combo sinn ech gekillt ginn. Ok, cool, ech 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 kann em dann, ech weess net, esou eng 30 Sekonnen auswäichen an du kritt e mech an da sinn ech down. An da denk ech mer esou, Wow, dat huet Spaass gemaach, do hunn ech lo eppes draus geléiert. Looss dech net vun em paken, versich en ze treffen, mee awer jo, ok. Et ass genau dat, also normalerweis wann een dech peekt, da kann, dee kanns de och, dat kanns de och counteren, ne, dat ass e bësse méi komplizéiert, dat muss ee wëssen, dat muss ee, dat muss ee wëssen, also wéi een dat blockt. Ech selwer weess et net, muss ech éierlech gesot soen. Jo, an hunn gesot, oh dat geet awer einfach, hei da mëss de dat, da mëss de dat, dräimol erop, eriwwer an hei an do. Ech kucken en un, ok. Dat ass eng Kombinatioun, jo. Dat ass de richtege Moment, de richtege Knäppchen drécken, ech weess awer net wéi elo genau. Bah, muss een och soen, mir liewe elo an engem Zäitalter vu YouTube an alles, ne. Do fënnt een, do fënnt, do fënnt ee vill, vill Tutorials fir, fir Tekken, fir Street Fighter, KOF, fir alles, gell. Also Dat hate mer fréier net. Fréier hues du einfach, do huet een en secret move gemaach, dat war jo schonn wow, wien ass dat, dat ass den Tekken God, weess de. Elo, elo hues de op YouTube all secret moves for, for all characters, ne, verstees de. Dat heescht, du muss och e bësse profitéieren. Op YouTube fënnt ee lo Guides, Tutorials, dat ass och ganz en décke Virdeel. Jo, wat, wat, Moment, do alleguerten déi Tricker, wou do de gemaach ginn, fréier, wann een tatsächlech d'Spill kaf huet an huet d'Këscht opgemaach, Do stungen Tricker dran, wéi se gemaach gi sinn. Jo. Dat wëssen déi mannste Leit net. Dat wossten se och fréier mol net gewiescht. En Handbuch liese brauch ech net. An huet a gespillt. Also dat ass Gi ween wat wat. Also dat gees am Trading Mode an du Commands liest. Jo, jo, dowéinst. Ja, dat ass digital. Dat fréier gewiescht, mee déi mannst Leit hunn et gemaach. Ja, dat eppes anesches, wéi wann s de se am Bichelchen has, wat méi ech hat ech hat léiwer ech hat dat léiwer. Jo, dat ass dat ass den dat ass dat ass elo Nostalgie wou mir schwätzen ne. Ähm, jo jo jo, verschidde Leit kennen dat ne, verschidde Leit kennen et, oh ech kann dat iwwer iwwer dee Store downloaden, cool, wéi ginn d'Moves, Moment ech muss op Pause drécken. Okay, an da kanns du probéieren. Wann se aner wäers, hues de Bichelchen virun der, da kanns du probéieren. Voilà. Das ist eigentlich dat selwecht, ne? Just bëssen anescht. Ja, minimal anescht ass, ja. Ähm, ech hunn zwar schon vun der Playstation geschwat. Ähm, op wéi enge Konsolen spillt Dir haaptsächlech? Spillt Dir äh, Playstation, Xbox, ähm, ech weess net, Computeren oder wat soss nach alles gëtt vu Konsolen? Also ech perséinlech spillen méi oft op der Playstation 4, well ech fannen dat d'Playstation 4 do eng besser Fighting Game Konsol ass. Also et kritt eigentlech bal déi meescht Fighting Games, also King of Fighters ass exclusive op Playstation 4, also vum Konsol hier ne, an Guilty Gear an wat ass et nach, ech mengen den neien Arika Game ass och schonn op PS4 drop, ech weess net op Xbox do eppes kritt gell, ech vu Konsolen hier Playstation 4. Mee mär spillen awer och op PC. Mir hunn och e ganz schéine Programm, dee mer och an eiser Fighting Game Community op der Facebook-Säit gepinnt hunn. Dat ass de Fightcade. Dat ass e Programm, wou du ganz al Arcade-Spiller kanns spillen, also meeschtens da Fighting Games. Dat sinn da Retro Fighting Games, sou. Ja, also Street Fighter 2. Street Fighter 2, Gems wéi Breaker's Revenge an The Last Blade 2, alles, alles, alles dat vun SNK, Neo Geo, wat erauskomm ass. Dat ass mega herrlech, mengen. Dat ass dat, wat mär elo, also mir spille méi op PlayStation 4 an dann op PC. A mir hunn och an der Fighting Game Community Leit, déi och zum Beispill Tekken 7 op PC spillen. Killer Instinct zum Beispill ass elo just op. Nee, dat ass PC an Xbox. PC an Xbox, ja, dat war. Mee. Dat ass den eenzegen Exclusive Fighting Game u sech fir, fir Xbox. Dofir ass et virdeelhaft leider ne PS4. Also net leider, mee. Ja, also nee, ech soe leider, dat ass e bësse schued fir Killer Instinct. Okay, well ech äh, nie Killer Instinct gespillt, well ech ëmmer Playstation hat an an mein Computer ass äh, eng Gromper, dat heescht den den kann och keen äh, Killer Instinct PC maachen. Dofir sinn ech do, dofir hunn ech dat nie ausprobéiert gell. Wat e bësse schued ass, well äh, da awer ëmmerhin e Fighting Game ass, deen interessant gëtt aus. I wanna play Sub-Zero, man. Ganz kuerz zesummegefaasst, Microsoft oder Xbox mobbt Kampfspiller oder wou gär Kampfspiller spillt, well do näischt erauskënnt. Ah, et komme scho Saachen eraus, mee ech mengen d'Playstation huet do e bësse méi einfach an der an der Librairie, soe mer esou. Zum Beispill Street Fighter ass net op Xbox. Seriö? Ah jo. Nee, Street Fighter ass. PC an PS4. Jo. Dann mol esou eng Fro, well well ech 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 perséinlech am léifsten hunn vun de Manetten hier, dat mécht jo och bestëmmt eppes aus. Wat preferéiert der, eng Xbox Manett oder eng Playstation Manett, wann der tatsächlech kéint domadder spillen? Ech perséinlech, lo ass de Payne natierlech net frou mat mär, mee ech ech perséinlech ech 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 hu léiwer eng PS PS4 Manette. Ass dat well ech elo mat PS4, also mat Playstation opgewuess sinn an alles ne. Mee ech fanne fir Fighting Games ass den D-Pad vun der vun der Playstation menger Meenung no besser. Ja mee dat ass eng Saach vun. Mee et ass eng dat ass eng Preferenzsaach. Ech meng mir hunn och Leit déi mat mam mam Fight Stick spillen ne, esou wierklech déi Arcade Manette do ne an do sinn se och immens gutt dranner. De Fighting Stick, jo, wéi den Video Games Modelu seet, ne? An dass dat ass eng, dat ass eng Saach vu Preferenz. An dat ass och net, well s du elo mam Fight Stick spills, datt s du elo automatesch besser gëss, du bass elo den Daigo Umehara, du bass, kanns elo op Evo matmaachen. Nee, dat ass, dat ass awer ëmmerhin e Commitment. Ech mengen, mir hunn och, och international hutt Der Champions, déi mat, déi mat de Manette spillen, anerer spille mat Fight Stick. Aner spille mat der PlayStation 1 Manette, aner spille mat Xbox Manette. Ech mengen et ass eigentlech eng Preferenzsaach. Mee ech perséinlech, an ech mengen du och Sandro, do ass et éischter mat der PlayStation 4 Manette. Well ech, ech soen éierlech, ech sinn ärer Meenung, ech fannen d'PlayStation Manette läit besser am Grapp. Sorry, dat heescht du muss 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 net déi komplett Hand verdréinen, och ee wou zum Beispill eventuell wou kleng Hänn huet, dat heescht ginn och Kanner wou dat wëlle spillen, déi déi kënnen dat jo besser gräifen, dat heescht du hues kee kee rise Klotz do am Grapp an en plus ech fannen se läit ergonomesch besser an do ass tatsächlech dann eppes wou ech de Leit soe muss, hm wann tatsächlech schonn Logitech eng Kéier eng Manett hierstellt, hm se gesäit aus wéi eng Playstation Manett, ech hu se grad hei viru mer. Wat jo awer komesch ass, oder? Logitech mécht jo awer nëmme gutt Saachen. Jo, et ass subjektiv, géif ech soen. Ech mengen, wéi gesot, Dat ass eng Saach vu Preferenz. Ech mengen, ech hu léiwer Playstation Manette, och wéi de Meister Sin hei seet, den de Smug spillt SF5 mat mat enger Xbox Manette. An de Smug ass e ganz gudden Smug ass immens professionellen gudden, Street Fighter Player. e ganz gudden Dudley Spiller an e ganz gudden Balrog Spiller elo am Moment am 5 ne. Ech mengen et ass eigentlech fir Dat ass eng Preferenzsaach. Ech perséinlech, ech fannen, ech sinn och denger Meenung, et ass, ass besser fir mech natierlech, et ass besser a mengen Hänn, datt ech eng PlayStation 4 Manette um Grapp hunn, wéi elo eng Xbox Manette. Ass dat well ech ni eng Xbox hat an dofir och net, wéi soll ech soen, net Ka vläicht doru leien. Gewunnecht ass. Ech mengen, ech mengen et ass genau dat, mee et ass eng Preferenz. Eenzeg wat ech tatsächlech ëmmer erëm muss uprangeren, egal wéi ech spillen, et ass bei den neien, et ass ëmmer mat dem Analogstick. Jo. Ech fannen dat esou fuerchtbar mat dem Analogstick. Wat ass mat dem gudden ale Steierkräiz geschitt? Ech weess net, dann huelt de Steierkräiz erof wann der kee Spill méi maacht mat engem Steierkräiz, sorry. Nee, also ech fannen Steierkräiz muss sinn fir Fighting Games. Also fir Fighting Games. Nee, nee, muss net. Wéi nee? Also, also ech perséinlech fannen Steierkräiz, also fir mech, ech kann ouni, ech, ech muss mat Steierkräiz. Mee mir hunn awer och Ja. den Tom, dee spillt awer mat, mat analog, he, och Street Fighter. Jo, mee ech mengen, esou vill Leit ewéi mär, mir si gewinnt mat Steierkräiz, wann s de dee lo ewechhëls, Ah nee, wat ech kann net mat analog spillen, gell, also vergiess et, gell. Da muss ech, da muss ech mer Fightstick kafen, gell. Éischter, éischter Fightstick wéi einfach op, op der Playstation 4 analog do spillen. Wéi wëlls du do e Choix kënnen maachen? Nee, well éierlech gesot, ech fannen d'Steierkräiz ass bei wäitem méi genau a präzis wéi den Analogstick. Den Analogstick, wa wann s de no vir drécks an du rutschs eventuell erop, gell, dat heescht e geet automatesch erop a beim Déngen, wou s hindrécks, gees de och hin. Jo, mee du kanns awer net drop an Eck drécken. Dach, dat ass fréier och gaangen. Ja, et geet, dat geet. Bon, dat ass och ëmmer eng Saach vu Gewunnecht. Ech mengen, du kanns mat allem, du hues Leit ouni Äerm, déi Piano mat de Féiss spillen, gell? Also, verstees de? Du, du, jo, nee, ech sinn och e bëssen extrem gaangen, ja. Jo, et gëtt Leit, déi spille mat enger Gittar vu Guitar Hero, den, wat war et, den Dark, nee, wat, den Dark Souls duerch. Jo. Voilà, weess de, ech mengen, du kanns mat allem eens ginn, dat ass ebe just, bon, Steierkräiz fir mech, fir mech ass nach ëmmer, ech konnt, wat war et zum Beispill, den Dead or Alive, ja. Da hues du jo esou schif ënne riets, schif ënne riets, zweemol esou drécken, dat kann ech net mat, mat analog maachen. Ech maachen dann no vir, ënnen, no vir, weess de, verstees de, wann ech dat elo wëll schnell maachen, gell? Awer esou diagonal kanns de besser mat Steierkräiz maachen. Diagonal no ënnen, no uewen, dat ass egal elo, ja. An jo, mee dat ass eng Saach vu Preferenz. Wann een dat hätt eng Kéier wëll eng Kéier testen an huet nach iergendwéi en ale Gran Turismo iergendwéi doheem trëllen, ech mengen et ass den 3 gewiescht, dee kritt d'Kéier besser geholl mat engem Analog, ne mat engem normale Stick wéi mat engem Analogstick, déi kritt d'Kéier méi grouss geholl. Wéi gesot, et ass dat, wou ech ëmmer da mat Leit eben dann hei sou schreiwen, Jo, mee kuck mol, meng Manett ass besser, kuck mol, do wou de Steierkräiz ass, ass mäin Analogstick. Jo, dat ass d'Xbox Manett an dowéinst ginn ech net domadder eens. Jo, mee dat ass, wéi gesot, ech ka mech och erënneren, wou ech Burnout gespillt hunn, den 3, dat war och alles mat Steierkräiz, gell. Do konnt ech och besser driften. Fuerchtbar. Ego-Shooter mat, mat, ech weess net, mat mat dem, mat Analogstick, dat ass an der Rei, dat muss och sinn. Mee awer keng Kampfspiller, sorry, do, do hält et bei mer op, sorry. Do. Jo. Mä ass nach ëmmer do, dat ass net ewechgeholl ginn. Ja, dat kann. Oh nee. Ech gesot, just fir an d'Menü ze wiesselen, brauchs de et nach. Voilà. Ja, ähm, wéi eng Spiller kommen dann elo als nächst eraus, wou der sot, ja okay, ähm, dat ass dat, wat ee sech als nächst muss ukucken, well dat eben den nächste Shit ass, wou erauskënnt, well den x-ten Deel vun eppes ass oder eppes Neies, wou grad erauskënnt? Wat mär elo afält direkt, dat ass do wou och an der an eiser Fighting Game Community ganz ganz vill also groussen Hype ass, dat ass den den Dragon Ball Fighters géif ech soen. Well et verbënnt eigentlech och zwee Communityen, also d'Leit déi Dragon Ball Fans sinn an et ass mol eng Kéier en 2D Fighting Game ne an et huet och Mechanic vu Marvel ne, dat heescht och Leit déi Marvel gären hunn hunn och do e bëssen eppes ze fannen ne an Ech mengen dat nächst Spill wat elo wierklech fir d'Community ganz ganz interessant ass, ass den Dragon Ball Fighters. Perséinlech, ech freeë mech elo op den op den Unis Under Night in Birth, deen elo an Europa e bësse méi spéit erauskënnt natierlech. Dat ass en Anime Fighter deen dee mir och am Anime Fighter Event haten, also déi japanesch Versioun. An déi huet mer immens immens gutt gefall, do giff ech och en A drop werfen. An fir e bësse méi Oldschool Feeling giff ech den Arika, dat huet nach keen offiziellen Numm ne, mee den Arika Game do deen e bëssen Street Fighter EX Charakteren erëm erëm wéi soll ech soen opge opgeholl huet ne an erëm um Liewen erweckt huet. Also vu Fighting Games do do kommen der och nach ne also do do gi mer erëm gespoilt ne. Ok jo hei hunn tatsächlech meng ech ech hunn hei esou kleng wonne wonde Pont getraff well se hei am Chat och do bëssen dann domadder schwätzen. Ech mengen, wien ass et do, den Natsu Firefly, bei hien huet jo geschriwwen, ok, ebe schlussendlech mam Steierkräiz mat Dead or Alive ass et awer méi genau gaangen. Shooter mat Steier, ech mengen Shooter mat Steierkräiz, dat ass net machbar, mäi léiwe Real Pain. Rennspill ass Joystick nach ëmmer besser, nee leider net, je no wat s de spills. Wann, ok, wann s de elo Forza spills, wow! Wow! Shooter mat Manett, dat geet tatsächlech. Dat ee vun den éischte wou ech hat war mat Déngen, awer Shooter ass nach ëmmer am beschten mat Maus a mat Tastatur. Jo, a wat och hei dann drënner geschriwwen ass, wéi gesot, ech wollt dat nach eng Kéier kuerz duerchhuelen, well well se mech och do e bësse méi eppes rëm Normales geschriwwen hunn, da kann een dat och e bëssen erwähnen, würde ech soen, oder? Jo. Ah, ech gesinn och ganz vill Dragon Ball Fighters. Dat ass genau dat. Also ech mengen dat nächst Spill wat elo an der Community Hype ass, ass den Dragon Ball Fighters, well et wéi gesot Dragon Ball Fans verbënnt an Fighting Game Fans. Ech perséinlech och. Mee de wéivilten Dragon Ball ass dat? Den 53. Dat ass den éischten. Dat also als Fighting Game ass et war scho laang kee richtege Fighting Game eraus. Den eenzegen. Xenoverse ass keen. Xenoverse ass nee ass kee Fighting Game. Why? Et ass en Arena Fighter. Okay. Soubal du soubal du kanns was du also wéi soll ech soen e third person view hues ass menger Meenung no kee Fighting Game. Okay. Well dat wosst ech zum Beispill net. Fir, fir mech ass okay, du klapps op dech an, et ass e Fighting Game. Passt. Ja, dat, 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 déi wäit wéi dat. Da geet e bësse méi wäit wéi dat normalerweis. Okay. Hey, ma dat sinn erëm sou nitpicky Saachen. Wou ech eng Kéier viru Joren, dat ass virun 3, nee zwee Jore gelies hunn, jo den, den neien Ego-Shooter vun Nintendo Splatoon. Japp. Ja, das du musst eng Faarf verdeelen, dat ass an der Rei, passt schon. Dat ass och mam, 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 wat ass lo mam, mat de Kampfspiller. Du schéiss op dech an, et ass e Kampfspill, Punkt, fäerdeg. Ja. Ja, okay, dann, nee, nee, dann, ass, dann ass Hack and Slash och e Fighting Game. Hallo? Dann ass God of War och een. Ja, ma sécher. Hallo? Nee. What? Hack and Slash is Hack and Slash. Not my kind of fighting game. Ja, wéi gesot, wéi gesot, das, das ass eng Saach vun, vun Definitioun, wou e bëssen, das, de Problem ass och, meng ech, de Fighting Game ass e bësse vague, deen, de Begrëff, gell, mee. Bei eis ass wierklech. Elo fänkt se u beleidegend ze ginn. Pokken Tournament EX. Get that shit out of my. Pokken ass och en Arena Fighter. Deet mer wierklech leed. Pokken ass en. Pokémon. Naja. Ok, déi war gutt. Wéi gesot, wann der elo mol seriö Froen hutt, kënnt och seriö Froen stellen am Chat. Ech mengen, si wëllen nëmmen d'Schoul. Wéi gesot, seriö Froen. Der Mann an d'Schoul ass méi. Eppes, wou ech mer och elo hei notéiert hunn, Wéi gesitt Dir den d'Zukunft respektiv de Werdegang vum Fight, vun de Fighting Games generell elo? Ech mengen d'Evolutioun huet Dir jo gesinn, dass se e bësse méi zum, méi zum Realismus komm, méi zum, wat ass et, dass verschidde Saachen aneschters sinn, awer déi bekannte Saache bäibehale ginn. Ech mengen ee vun de beschte Beispillen ass Mortal Kombat, wann een iwwerleet wéi Mortal Kombat fréier war a wéi Mortal Kombat haut ass. Ech mengen Mortal Kombat huet sech jo komplett gewandelt vun engem normalen Kämpfen an dass et zum deels 3D ginn ass, deelweis meng ech komplett 3D, mat Waffe wou s de zéie konns, mat Kampfstilen. Wéi wéi gesitt Der dat mat der Zukunft dovunner? Gëtt nach méi Individualitéit drageluet, datt d'Spiller nach aneschters kommen oder nach aner Mechaniken drakommen oder hu se iergendwann eng Kéier dat erreecht, wou se kënnen erreechen? Also et ass nach näischt erreecht, wat si kënnen. Also ech mengen, dat ass dat Schéinst u Fighting Games, ass du kanns ëmmer iergend eng nei Mechanic maachen. Ob s de elo en neie Meta-System hues fir fir deng fir deng Bar oder ob s de aner ebe komplett nei Mechanics mëss. Wann s de elo deen neien Eureka kucks, dee huet jo ganz komesche Mechanic, ech weess net méi wéi deen heescht. Ah ja, dat war sou. Ech weess och net méi, dat kënnt mer elo net. Mee déi hunn och ganz komesch, du muss iergend verschidde Konditiounen erfëllen an da kriss de Power-Up wärend dem Kämpfen. Ne, an dat kanns de selwer iergendzwéich zesummebauen. Ne, ech mengen, du hues ëmmer Plaz fir e bësse méi Kreativitéit ze kréien. Du hues och schonn vill Varietéit ënnert de Spiller selwer. Ech mengen, do kanns ëmmer, do kanns ëmmer eppes Neies maachen. Jo, soss, wat kann ee soss nach soen? Ech mengen, den Mortal Kombat ass jo och ëmmer méi, ëmmer méi ginn, och well mat den, mat den, mat den X-Rays zum Beispill, déi ware jo ni do, elo sinn déi dobäi komm, mat den Interactables, also wou s du kanns elo iergendzwéich e Faass op, op de Scorpion klappen. Ech mengen, dat evoluéiert ëmmer an ech hoffen, datt si och ëmmer méi, ëmmer méi, ëmmer méi, ëmmer méi Saache fannen. Mee ech mengen, do ass nach näischt erreecht, do ass nach keng Limite erreecht, menger Meenung no. Ech gesinn och vill Franchisen, déi eigentlech och erëmkommen, wéi du hues elo den Arika, wou erëmkënnt, wou einfach Street Fighter EX Leit mathëlt, Tekken 7 ass erëmkomm, Marvel vs. Capcom ass erëm am Liewen erweckt ginn. Ech géif hoffen, King of Fighters ass och erëmkomm, ne? Ech hoffen iergendwann eng Kéier kënnt esou en neien Darkstalkers oder eraus. Ech mengen, si spillen och vill op déi Nostalgie an. Fannen ech. Dofir gesi mer och ëmmer Street Fighter an Tekken an dann King of Fighters an sinn och Leit ganz vill sinn och ëmmer d'Leit ganz ganz hyped wann se esou eppes gesinn ne. Ech mengen d'Fighting Games, also d'Developers hunn do, ob dat elo Capcom, Namco oder SNK ass, ech mengen déi hunn do vill Fräiheet. Si kënne vill verkacken ne, mee am Moment gesäit et jo net esou iwwel aus. Hei schreift videogames.lu, Ech bleiwe bei DOAXVR. Wat ass. That's not a fighting game, du. Dat ass den, ass dat net deen DOA Extreme? Wou du, wou du kanns den Schécksen nokucken, wéi se sech, wéi se sech do ausdinn an alles, ne? Ech mengen. Klenge Schléngel, wéi du gees vun der Lu. Beachvolleyball, ne? Ja, ja. Ah, okay, um, Dead or Alive Extreme. Dead or Alive Ja, dat ass deen, ja, voilà, ganz genau. Schléngel, schléngel, du. Dat wor, nee, nee. Ja, okay, dat wor, nee, nee. Ja, okay, dat ass an der Rei. VR. Falsch. Hallo? Dat ass zum Beispill eppes, wou ech fannen, datt VR näischt bei Fighting Games verluer huet. Mee dach, si kämpfen um Strand mat Bäll a mat Bäll. Mat Bäll a mat Bäll, ja. Volleyball, hei, wéi de Broly seet. An se kämpfen op Plattformen, wou wou dann an engem Pool sinn, wou sech da musse mat den Hënnere vun deene Plattforme erofstoussen. Hallo? Wann dat kee brutale Kampf ass. Ah jo, dat ass eent géint eent, dat ass e Fighting Game. Ja. Ja. Mee dat kënnt awer och anscheinend gutt un. Ech mengen, soss soss géif et och keng Let's Playen doriwwer ginn. Ah jo, natierlech net. Mee dat ass eng aner, dat ass eng aner Community, meng ech. Lo sérieux mol, wosst net dass et dat gëtt. Jo, du wosst net dass et dat gëtt. Dass. Kann dat roueg spillen. We, we, we don't judge. We don't judge. Do your thing. Bestallt iwwer Amazon d'Spill. Huhu. ähm, ja, ähm, ähm, du gëtt et jo och dann ähm, eemol am Joer, meng ech, souwäit wéi ech weess, dat, dat, dat hat hunn ech nämlech vum Realpay an vum Meister Sehn hat ech dat héieren, iergendwéi e Kampfturnéier, wou dann wierklech lauter äh, äh, Kampftitelen do kämpfen an wa, wat, Las Vegas oder wou ass et? Ah, Evo mengs de? Evo, genau! Evo, also Evolution, äh, Evo. Ja, wat kënnt äh, jo, dat, dat ass u sech de Super Bowl. Super Bowl vun de Fighting Games, kann ee sou soen. Champions League vun de Fighting Games. Champions League, jo. Et ass einfach, do ginn, dat ass zwar elo viru kuerzem, wéini war et elo, am Juli, 16 Juli mengen ech, de Weekend do. Dat ass e ganze Weekend, wou ebe verschidde Fighting Games Turnéieren do gemat ginn. Dëst Joer war et, wat war et, King of Fighters, BlazBlue, Guilty Gear, Tekken, Street Fighter, Injustice an ech meng ech hu kee méi vergiess. Ja, da Smash, Melee an Smash 4. Ah jo, Smash, oh Mann. Ja, okay, Moment, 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 Moment. Okay. Smash ass dran, jo. Däerf ech tatsächlech direkt mol dozëschent grätschen? Mir schwätze vu Kampfspill, kompetitive Kampfspill, gell? Jo. Wat mécht ee Partyspill do? Bréngt Suen, ne? Et si vill Leit, also d'Community selwer, et ass, et ass wierklech grouss. Dat ass ëmmer dat zweet Also dat éischt Spill meeschtens ass ass Street Fighter, wou wou déi meescht Participanten huet. Dat zweet dat ass direkt Smash. Ja ech mengen et ass kompetitiv, et menger Meenung no ass et eng e Genre fir sech, mee et kënnt am nootsten drun u Fighting Games, also däerfe se roueg do matmaachen. Dat eenzegt wat mech e bësse perséinlech stéiert ass, datt s de Smash 4 an Smash Melee op der Main Stage, ne? Also net op der Main Stage, mee awer als, als Main Line-Up, äh, obwuel do vläit en anert Fighting Game Plaz verdingt hätt, ne? Mee bon, dat ass elo eng Saach, wou, wou d'Organisateuren dohanne musse selwer elo kucken, Ja, ne? ja, ja, mee, mee kuck emol, wa, wat fir verschidden, vläit sinn dann zwee Smashen dobäi. Géi net einfach do, wann ee Smash do ass, well da kinnt se och soen, ok, cool, ma dann huele mer de Mortal Kombat X, dann huele mer den Mortal Kombat 9, dann huele mer den 8 nach mat dobäi. Huel mer de Street Fighter 2 Turbo, huel mer den 3, huel mer de 4, huel mer den Dead or Alive 1, 2, 3, 4, 5. Wow, firwat muss de zweemol Smash do dra maachen? Dat ass de Problem wou ech hunn. Dat ass well de Street Fighter 4 ass objektiv gesinn besser wéi de 5, gell. Déi meescht Pro Players déi s de och freets, déi soen se hätten de 4 léiwer, gell. Mee de 4 gëtt net méi gespillt. Lo ass de 5 drun. Ja, ech mengen dat ass dat wat d'FGC, d'Fighting Game Community, ech mengen akzeptéiert huet, ne? Ech mengen elo wann deen neie Marvel kënnt, deen gesäit net sou gutt aus, ne, wéi den 3, mee den den neie Marvel gëtt elo gespillt, gell? Mee bei Smash ass et éischter eng aner Saach, dass du hues wierklech zwou verschidden Communitye bal. Du hues wierklech déi Melee Community an déi Smash 4 Community gell. Äh, das, das, das eng Saach ne das eben dus eben vill Leit vill Participant natierlech seet den Organisator net ech huelen se ewech gell. Ja mee kuck mol, et ass jo en aalt Spill. Ja. Egal wéi, et sinn, wat kommt bei den aneren eben déi nei, neiste Spiller ran an do kënns nach mat al Spiller drun. Dat ass den Onsinn. Du wëlls, du wëlls jo ee Spill domadder promoten, dass dat neit Spill verkeefs. Menger Meenung no ass dat éischter d'Community selwer elo vu Melee, déi sech do, déi elo e bësse méi stur ass an och seet, dat Melee den dat dat iwwerleeënt Spill ass. An ech ech kenne mech net mat Smash net esou net esou gutt aus, mee ech weess dat Melee eigentlech och vill méi execution heavy ass, vill méi wéi soll ech soen, et brauch een vill méi Skill fir dat Spill ze spillen, mee fir et elo op Evo lafen ze loossen par rapport, also niewent Smash 4, ech perséinlech, mee bon ech si jo just, I'm just a dude, ne, ech géif dat net maachen, mee ech mengen do do entscheet do entscheet den Organisator an ech mengen wann den Evo-Organisator dat entscheet huet, dann ass dat eben halt esou. Jo mee do do soen ech éierlech, do geet ee Smash duer, du brauchs keng zwee, sorry. Perséinlech soen ech jo, fir mech och, jo. Wéi gesot, ech hunn dat beschte Beispill ginn, da kéint se kommen, ok, da dann well deen ebe besser war, gëtt dee geholl an dann nach deen neien, deen an da plus nach dee virdru wou gutt war. Sorry, dat dat ass jo nëmme Geldmaacherei ass dat, méi ass et och net, sorry, a mengen Aen. An hei ass eppes wou se geschriwwen hunn, wou ech perséinlech géif soen, geil, dat wär et, Arms. Arms ass e Fighting Game. Arms ass elo bei Evo Japan, déi elo am Januar ass. Dat ass déi éischt Kéier wou Evo elo och a Japan gemat gëtt an do ass Arms amplaz vu Melee, do ass Melee net dran. Do ass do ass Arms amplaz gell, well et sech och a Japan gehirlos gutt verkaf huet gell. Ech mengen. Hutt Dir vun Iech eng Kéier Arms gespillt? Mir? Ob mir Arms gespillt hunn? Nee, nee, ech spille just Fighting Games. Ech éierlech, dat Spill mécht Bock. Mécht Bock, jo, ok. Ech spillen och, ech spillen och Crash N. Sane Trilogy, dat mécht och Bock. Ja, mee ass et, mee ass et, ass et lo e Fighting Game? Boah, dat ass lo, dat ass net dee Fighting Game, sécherlech net den traditionelle Fighting Game, dee mir gewinnt sinn. Sécherlech net, gell. Mee do muss ee kucken. Ech kennen och éierlech gesot d'Spill net richteg. Ech weess elo net, wéi do d'Mechanik ass. Ech weess net do, wéi dat, du muss jo do mat, du muss jo do mat den Hänn do schloen, nee? Mee du kanns jo awer och mat, och mam Joystick Kanns du och mam Joystick spillen, jo. Et mécht awer méi Spaass mat den Hänn. Du spills zwar net laang, mee et mécht méi Spaass mat den Hänn. Jo natierlech, mee wéi gesäit dat aus? Ech ka mer dat net virstellen. Dat ass e gutt Training ass et. Da ginn déi kleng déck Kanner dënn. Ja, wéi gesot, eng Kéier war Pocken och op Evo. Oh, what the fuck. Eng Kéier just. Ok, komm. Ech mengen, ech mengen si probéiere vläit do eppes, mee ach soulaang, soulaang net herno 8 Spiller nëmme sou à la Arms op Evo sinn, ass et nach ok. Weess de, wann ee Spill vu vu 7 Stéck, mengen ech, e bësse méi en extravaganten ass, da jee alt, gell. Ech mengen, ech fänke lo kee Shitstorm un oder sou, mee Also, ja, wéi gesot, ass eben déi déi ganz ja. Zum Beispill de Marcel Senn huet Dollar, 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 Dollar geschriwwen. Dat war fir Ja, mee dat dat ass dat, ne. Dat huet sech mega gutt an Japan verkaf, dofir maachen se dat op Evo Japan. Ne, mee bon, King of Fighters ass dran, also sinn ech och grad esou. Ech fannen, ech fannen dat wat de Broly gesot huet am beschten. Ja, waart, Moment, wat ass, de Firefly huet geschriwwen, jo, de Melee ass extrem unbalanced. Dat stëmmt. Spille kee Melee, ech sinn net deen Typ vu vu Nintendo spillt, ausser lo tatsächlech um Game Boy Tetris an um Super Mario Kart um Super Nintendo, mee dat ass eng aner Saach. Mee mat Smash sinn ech ni richteg waarm ginn. Smash an Evo ass Pisspaus, jo. Fir mech jo. Och nach e bësse méi goen fir pissen, eventuell eng Pizza iesse goen, mee dat ass och an der Réi, geet och dann nach. Jo. Ok, den de Blood, de Bloody ass net zefridde mat Arms. Nee, guer net. Wat? Amor dos Santos. Ähm. Ja, ass och e Fighting Game Fan. Bro. Also, dat ass Try Personal Shooter Fight. Ah, hie wëll esou serious stuff goen. Serious stuff. Ja, mir schwätzen ze vill iwwer Saachen, déi net Fighting Games sinn. Borderline. Back serious stuff, dude. Ja, ja, mee ech hunn jo, ech hunn jo d'Evo jo ugeschwat. Ass, ass, ass dat jo net iergendwéi eppes serious gewiescht? An da si mer op Arms komm. Sorry, ech mengen, dat ass ee Gespréich, ass dat, oder? Dir hutt mat Arms ugefaangen, net ech? We're discussing, we're discussing. Ja, ech sinn och op Arms gaangen, well eben och am Chat iwwer Arms geschwat ginn ass. Mee bon, wéi gesot, nee, nee, mee Evo ass eben eis, eis Super Bowl. An mir haten och, mir haten och ëmmer d'Streams op eiser Fighting Game Facebook-Säit ëmmer gepost fir, fir all Fighting Game, wou mer konnten natierlech, well de Problem ass, dass an Amerika d'Streams waren dann deelweis och an der Nuet, ne. Mee fir zum Beispill fir den King of Fighters, dee war um 5 Auer moies, has de Top 8 an do sinn ech extra um 5 Auer moies och eropgestanen. Also wéi gesot, dat war och samsdes, ne, dat heescht ech hunn net misse schaffe goen oder esou. An bon, dat ass och en Event, wou mir eis och all drop freeën. Dat ass eisen, eis kleng World Cup, kann een esou soen. Also wou aner Leit dann Fussball huldegen an. Jo, hu mär dann dat doten. Ok, jo. Well zum Beispill wann Super Bowl ass, ech kucken dat eenzegt wat ech kucken eemol am Joer ass de Super Bowl an do jo bleiwen ech och op do. Ech kucken Evo. Dat ass och wierklech bei Evo ass wierklech Crème de la Crème do ne, also déi bescht Spiller vu Japan, Amerika an bei KOF war ganz war ganz schéi bei King of Fighters has de een aus Pakistan, Mexikaner, Taiwaneser an alles. Dat war wierklech ganz also Top 8 war do ganz ganz gemëscht, wat och weist dat King of Fighters e méi internationaalt Spill ass an mee du has awer och Top Players bei Street Fighter, Guilty Gear och ne, wou dann d'Japaner do e bësse méi dominéiert hu muss ech soen ne, mee et ass ëmmer flott ze gesinn a wann ee wierklech High Level Play wëll gesinn. Evo is your boy. An et ginn och Announcements gemaach, dat ass och dat wat schéin ass, ëmmer esou nei nei Charakter bei Tekken ass zum Beispill annoncéiert ginn. De Geese is loose. Nei, ja, Geese, ja. Den et sinn nei Spiller annoncéiert ginn, wann ech un dee BlazBlue Crossover denken. Ech mengen et ass och e bëssen esou eng, et ass eng, et ass eng E3 bal wat elo Announcement ubelaangt fir fir Fighting Games, gell. Et ass eng E3 mat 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 Turnéier eigentlech, jo. Jo, jo, mee, mee do ass awer wierklech dann Haaptaugenmerk op, op Turnéier geluet. Ja, ja, an ja. dann nach esou bëssen E3 dobäi. Ech gi Jo, et ass elo zum Beispill nom BlazBlue Turnéier. ass en neit BlazBlue-Spill annoncéiert ginn. Da kommen d'Developers op d'Bün an da soen se, hei hu mer eng kleng, also ass en Personnage annoncéiert ginn an dann nach esou en Crossover-Game. Dat heescht, du hues awer ëmmer, du frees dech, also Haaptfokus ass natierlech d'Turnéier, mee du verschidden Developers, déi annoncéieren awer och gär heiansdo esou Klengegkeeten, e Charakter oder oder vläicht en neit Spill, dat hänkt ëmmer dovunner of. An dat ass wierklech. Dat ass wierklech flott. Dat ass eng E3 eben e bësse méi zentréiert op Fighting Games. Also wat de Meister Silo hei seet, Combo Breaker gëtt et och nach. Jo, also et ginn, et ginn, et ginn, et gi während dem Joer och, ähm, och méi esou Turnéieren. Also Evo ass dee grousse, grousse Super Bowl, solle mer esou soen, ne. Mee während dem Joer kommen och esou ganz äh, interessant Saache wéi eben halt Combo Breaker, wou, a Combo Breaker fannen ech ganz interessant, well do wierklech all Fighting Game, also wierklech bal all Fighting Game do en Turnéier kritt, esou Niche-Saache wéi Darkstalkers 3, also Vampire Savior 3, wéi et wéi et an Amerika bekannt ass, an Breakers an esou Saachen, also do kommen Street Fighter 2 an esou Saachen, do kommen wierklech do den Turnéier vun alle Fighting Games fir sech, well een do wann een do wierklech wéi soll ech soen, bei Evo huet een ëmmer heiansdo déi déi Malchance, ne, den Ongléck, datt däi Game net gewielt ginn ass, ne, mee do ass et sécher, datt bei Combo Breaker sécherlech do ass, ne. Ja, si Combo Breaker CEO an dann dat ja, Final Round, Winter, also dat ass Gameland, ne. Datselwe nämmlecht Niveau. Beatdowns, Beatdowns an alles. Et ass dat, wat mir och versichen esou ze maachen. Also mir versichen elo net Evo-méisseg ze sinn, mee vläicht esou eppes wéi Combo Breaker, wéi Final Rounds an eppes Reegelméisseges ze maachen. An Wave Games mécht dat jo ganz gutt mat dem Beatdown. An mir versichen dat och elo, wéi mir och bei VGLU gemaach hunn, eis Turnéieren och opzehuelen an dann d'Highlights op VGLU ze posten an eis d'ganz Matcher vläit op an eisem DBU-Channel drop ze maachen. Dat heescht, wann een och Saachen iwwer, also Made in Luxembourg wëll gesinn, et ginn och Channels, déi dat, wéi soll ech soen, déi dat weisen an alles. A mir ginn eis Méi, esou dat esou interessant ze maache wéi méiglech. Mee fannt der elo net, dass Gameland eigentlech besser war wéi Beatdown? Ah, dat heescht hei besser. Ech mengen, dat ass eng aner, dat ass en aneren Niveau, ne? Ech menge Beatdown ass, ass een Dag, Gameland sinn 3 Deeg, gell? Ech mengen, dat kann een och net esou vergläichen. Bei Beatdown ass et just Relief Games wou organiséiert, bei Gameland ass VGLU an Relief Games, ne? Dat heescht do. Das, das, dat kanns de net vergläichen. Ech mengen, si maachen hir Beatdowns awer gutt. Ech mengen, de leschte vum Tekken, dee war wierklech tiptop. Ähm, verschidde Beatdowns haten hir Problemer, mee ech mengen, äh, si, si kucken awer och fir, äh, si léieren awer aus den, aus deene Feeler. An ech mengen, Relief Games mécht dat och ganz gutt. Ja, Gameland war och eppes anescht, well Gameland och, wéi soll ech soen, et war och, et waren och Workshops do, et war och e bësse fir Casual Play do. Mir haten eise Fighting Game Corner mat den Turnéieren, déi och ganz, ganz, ganz gutt eriwwer komm sinn, ne, wat, wat fir de Fighting Game Corner e ganz groussen Erfolleg war, ne. Mee dat war, Gameland ass, mengen ech, war e vill méi groussen Event elo wéi e Beatdown, ne. Geet och iwwer de Weekend, de Gameland, de Beatdown ass een Owend, ne. Also wat dat Gameland war och vill méi grouss. Jo, wéi gesot, et ass drageschriwwe ginn, kommt dann nach eens an emol ecke. Nee, mee awer ech mengen d'Fighting Community hei am Land, respektiv eben déi Events ginn ëmmer méi an ech si frou generell, datt d'Gaming erëm méi hei am Land ëmmer méi grouss gehale gëtt oder méi gëtt duerch reegelméisseg Tournoiren, sief et iergendeppes mat Fighting, sief et eppes mat ee Smash-Turnéier, e Splatoon-Turnéier, ee Mario Kart-Turnéier, ee Call of Duty, e Battlefield an wéi et all alles heescht. Ech mengen am Endeffekt si mer alleguer just eng Game, eng Gaming-Community, wann een et richteg kuckt. Mir spillen alleguer nëmme Spiller, oder? Jo, dat ass genau dat. Ech mengen, mir sinn am Häerze si mer Gamer, ne? Mär als Fighting Game Community, mär versichen eisen, wéi soll ech soen, eisen, eisen Deel dozou bäizedroen, Gaming méi grouss ze maachen. Wann elo Leit méi Fighting Game interesséiert sinn, da komme se bei eis, ne? An da gëtt dat och méi grouss. A wann ech mengen, wann de Fighting Game. Also de Fighting Game Corner méi grouss gëtt, ne, dann ass och d'Chance, dat déi aner Cornere méi grouss ginn, ne. Ech mengen, mir sinn alles eng Community, ne, an dofir ass dat schonn, ech fannen dat selwer als Entwécklung fannen ech dat awer schonn ok. An mäi léiwe Meister Sinn, dorop äntweren ech elo net, déi sinn dräimol meng ech hier gemaach ginn an dono ni méi. Ech äntweren da elo net dodrop, dat ass kee reegelméissegen Organisateur vun zum Beispill engem Gaming Café, wou jo reegelméisseg ass dowéinst a Punkt fäerdeg. Do, ech mengen d'Thema dat ass ausgelutscht, dovun ofgesinn, oder wat mengt Dir? Wann der am Chat liest. Keng, keng Comments doriwwer. Also ech mengen. Nee, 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 sorry, wat, wat, nee, komm, do muss man. Déi 11 Kollegen do, dat ass eng aner Saach. Dat ass och eng ganz aner Welt, ne, mee. Mir sinn hei fir Fighting Games, mir sinn net fir. Ja, mir sinn net hei fir Fussball ze. Sorry, sou, sou, sou hart wéi et kléngt. An do ass tatsächlech bei Fussball, wann ee FIFA een, een offiziellt Turnéier spillt, do kritt een e Boosterpacken opzemaachen a muss een hoffen, dass een säi Spiller dran huet. Huiuiui! A wann net säi Spiller dran ass, muss een nach Geld ausginn, fir säi, fir säi Spiller ze kréien, fir nach weiter Boosterpacken. Voilà, bei Fighting geet et alles ëm, du hues deng Kart, da kanns de auswielen. Punkt, fäerdeg. Wann natierlech all DLC erofgeluede ginn ass. DLC eroflueden, mee du hues awer kee Random Faktor dran, Punkt, fäerdeg. Nee, nee. Also, an jo, an ech mengen do, ech mengen do géif ech soen, dann géife mer da elo domadder ofschléissen, dass d'Fighting Games awer relativ fair mat engem sinn, wat Präis-Leistung ass an och fair, wann s de eppes kanns a wann s de Block benotz, kanns de och gewannen an du muss dann. Blocken, blocken! Nee, hallo! Wéi gesot, ech menge wann s de, jiddweree ka bei Fighting Games gutt sinn, muss een ebe just, muss een ebe just kënne verléieren. Dat ass dat eenzegt wat Fighting Games mat sech bréngen. Du muss, du muss wierklech kënne verléieren. Wann s du net, wann s du net, wann s de wann s de net verdréits, wann s du sees, nee ech kann net verléieren, dann da gëss de net besser. Dat ass déi haart Realitéit vu Fighting Games. Kann net verléieren, ech wëll net verléieren. Du muss awer verléieren. Nee! Fir besser ze ginn. Hal de Mond, ech wëll net verléieren. Du muss fale fir erëm opzestoen. Gotta hold that L, man. Ok, dat heescht dann kann, kann, kënnt Dir zwee nach eppes soen an dann géif ech soen, dann hale mer op fir haut an a léise mer d'haut. Et ass scho 24 Auer. Jo, na mä ech muss och soen, ech mengen dat wat de Meister Sin elo hei post, fannen ech ganz eng gutt Saach. Also ech hunn dem Fighting Game Corner wuesse gesinn an si stolz op dat wat mär bis elo erreecht hunn. Ech dat dat ass genau dat. Also ech muss och natierlech erëm en décke Merci soen un déi déi dat eis dat och erméiglecht hunn, also eis Virgänger Meister Sin an den Real Pain. a Videogames.lu déi eis d'Plattform ginn an och Relief Games an eis d'Fighting Game Community am Allgemengen an d'IBU an alleguerten déi do sinn, weess de, ouni hätte mir keng esou grouss Community, wier dat och net méiglech an ech mengen, dass och déi déi Leidenschaft déi mer fir Fighting Games hunn, déi bréngt eis weider och méi grouss Saachen ze maachen, wéi eben halt Gameland a vläit d'nächst Kéier dann gëtt et nach méi grouss, ne. An dofir wëll ech och en décke Merci soen, och fir déi Leit déi elo hei am Chat sinn. An déi Leit, déi och net am Chat sinn, natierlech, ne, mee ouni Iech wier dat och alles net méiglech, ne. A mir hoffen, datt mär elo als Nofolger vum Fighting Game Corner Esch nach méi Turnéier kënnen, wéi soll ech soen, also matbréngen an alles, ne. Dat heescht, voilà, ech hoffen, dat. Dat huet iech alles esou, ech hoffen dat gefält iech alles, ne, wann eppes ass, ne, sot roueg, ne. Jo, an ech mengen, wann elo der nach de leschten nach eppes seet, da wollt en och nach soen, wéi een eventuell bei Dragon Burst United ka matmaachen, wann e Loscht huet. Jo, wëlls du dat maachen, Sam? Wéi een bei Dragon Burst United ka matmaachen? Jo, an dann däin, wat ech och nach wollt soen. Dat ass ganz einfach, dat ass einfach. Am Fighting Game Corner kommen. Ech mengen mat iergendengem schwätzen deen en Dragon Ball Unite Trikot huet. Mir hu jo och esou Trikoten eben. Oder och einfach ee vun VGLU froen. Ech mengen déi wësst jiddweree weess wien Dragon Ball Unite ass. Dat ass jo eisen eis kleng Ekipp déi ëmmer am éischte Stack ass. Oder Guild, pardon, wann den dat erëm lauschtert. Dat heescht wéi gesot et geet een einfach dohinner, et freet een. Ech wëll gär matmaachen, Jongen. An et ass egal, et, du muss, du muss net mega staark sinn. Du, du muss einfach just Loscht hunn ze spillen an du muss och. Loscht hunn och gutt ze ginn an net ze vill direkt salty ginn, wann eppes net geet. Ech mengen mär hunn do keen, mir si mir hunn do keng spezifesch, wéi soll ech soen, mir maachen elo keen Opnamexamen oder esou, Krittären, jo voilà, ganz genau. Mir maachen e klenge, mir maachen e klengen Test, just fir ze kucken, jo kanns de e bëssen eppes maachen, nanana, mee ech mengen, wann een wierklech kënnt a seet, hei ech wëll gär matmaachen, ech wëll gär gutt ginn, sief et elo Tekken, sief et elo Street Fighter, sief et elo Guilty Gear, sief et elo Injustice, ne, dat ass egal, kënnt een ëmmer matmaachen. Natierlech, dat ass elo fir bei Dragon Ball Unite matzemaachen. An der FGC ass et nach méi einfach, do kënnt der einfach schwätzen a sot, hei ech wëll do matmaachen an dann bass de schonn dran, ne. Ech mengen, soubal där eng Passioun fir Fighting Games hutt an där wëllt an enger Community bäigehéieren, kommt an eisem Facebook Chat, also net Facebook Chat, mee Facebook Säit, also dat ass Fighting Game Community Lëtzebuerg, ne, dat ass eng, dat ass eng geschlossene Gruppe, ne, mee do kritt der all News, do schwätze mer och a mir treffen eis och do fir Online Sessions ze maachen, fir Training Sessions ze maachen an alles, ne. Ech mengen do gëtt et och nach vill ze entdecken. Okay. Jo, an ech liesen hei dann nach, et kann och nach per per E-Mail kann een sech umellen, jo, an esou weider an esou fort. Ech mengen, do ginn et jo lauter Weeër. Ech mengen, mir huet et Spaass gemaach. Ech hoffen, dem Chat huet och Spaass gemaach. Ech hunn iech eng Kéier e bësse berouegt. Dat war, dat hunn ech perséinlech scho gutt fonnt. Déi war net allze vill aggro dono gewiescht. Bëssen Loscht gemaach hunn, Motivatioun gemaach hunn, fir och vläicht emol eng Kéier e Kampfspill unzepaken, respektiv vläicht am nächsten Gaming Café eng Kéier bei d'Jongen ze kommen a matzespillen. An jo, ech géif soen, dat war et dann vun dëser Säit gewiescht. Ech si frou, dass ech dat duerft maachen, mat Hëllef vun videogames.lu. An dann, ech soen, dat war et vu menger Säit aus. Merci an dann war et dat. Tschüss! Jo, ciao! Ciao, ciao!